le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Eliseti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe i luga o le moso oi pula. Le laga ali ua puaina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. O le taeao e faaopoopo i le olaga o le tagata Samoa. Upu o le pese pei ona e faafofoga ia ma amatalia ai le tatou polokalame, aemaise lava pe a oo ina ou tautuaina mo lo outou paia Samoa, o le pese lava lea ou te, ioe, ou te amata ai. Se taeao, se aso e faaopoopo i le olaga o le tagata Samoa. Viiga ma le faafetai. O ai na iloa e ilu ma talu e toe faaopoopo se isi aso o lou soifua ma sou ola? A o le mea lena, mea sili lea ona taua Samoa. Lea foi ua tatou fesilafai, ioe, i luma o nuu ae le o tua o nuu. Tatou feiloai ma gafatausoifua pei o ia upu o le atunuu ma ana muagagana na mafua, ioe, mafuaaga na maua mai ai. Tatou feiloai i le manuia o le Atua, Ioe, ae le o le vaa o mala tatou te feiloai ai. Lea foi la ua maua lenei laolao lelei, ioe, e silasila mai ma ou matamata atu, ioe, o lena e te vaai mai i ou foliga, ou te le o iloa atu, ae na o lou suafa, ioe, mo i tatou lea ua uma ona ou, lea ua ou vaai atu, toatele nisi o tatou ua mafai ona mafuta mai. Ioe, e faatalofa atu ia Fatu Tauanuu, Lupe Sei, Filimalo Fitiausi, Jerry Faalogou, ioe, Vaega, malo, malo faafetai, fia feagiai, faafetai, Vesi, Tagoiaega, Evelina Ualika, Faatupu Magele Too, Tauvaga Tufatu, Amelia Faamoana, ioe, mai Wellington, New Zealand. Ola sole. Malo, faafetai le mafuta mai, Amelia. Faatupumagele Too, Tauvaga Tufatu, Aiga Sione, Tiama Patea Awong, Lauama, Maugaotega. Ioe. Gagae e oo i ao, Alofa Fuimaono, Lisa Palu Robertson Ioane, mafuta mai i Brisbane, Queensland, Australia. Jacinta Toalua Fido mai Niu Sila, malo faafetai. O Hana Autagavaia, malo sis, faafetai le mafuta mai. Loto Sheik Galo Semisi Sepeti, malo Will. Annie Heather Taito, Ausaga, Ausagelaa, ioe, ma le toatele o i tatou. Tina Tilo Mai, Toleafoa Pua Apulu, Loto TK, Niu Sila, toatele o Niu Sila o mafuta mai, Vai Toelau Pau, malo faafetai. Ia, o lena, toe faatalofa atu Samoa ia te oe i lenei aso, ua ou muamua ou pai atu, ia, ma si ou tuafafine lea ua ou vaai atu ai mai Niu Sila. Talofa Tupai, malo le folau manuia. Ia, o lea ua 4 minute tea ai le itula e 6 i inei i Kalifonia i Amerika. Ia, e manatu foi ia o lena 7, 5, 3 itula e eseese ai tatou, po o fea lava le vaega o le lalolagi o lo o e faapea ona e mafuta mai ai, ia e faitau faapena le eseese. A o le uiga lena o le natura o le galuega foafoa a le Atua, lenei lalolagi tele o lo o e soifua ma ou ola ai, e leai se taimi e tutusa ai taimi, tutusa tau. Ioe, e fealuai a o taamilo faapea le lalolagi ma lana taamilosaga e taamilo le lalolagi i le la, e le gata ina taamilo le lalolagi i le la, ae alu taamilomilo foi le lalolagi. Ioe, e taamilomilo lava faapea le lalolagi ma taamilo lava faapea, ioe, i autafa o le la. O galuega mamana lena a le Atua e afua ai ona e maua i ina le po, ia ae la matou i inei. Ma le taaviliga o le tau e malulu outou, vevela outou, malulu matou i lenei vaitaimi, fealuai faapena, a o galuega mamana ia a lo tatou Matai e faamatala mai ai ia i tatou le taua ma le Atua soifua e toatasi na foafoaina mea uma o i le lalolagi, ae taualuga lava lana foafoaga ia te oe ma au. O taua la, e tatau ona o tatou tausia lelei le lalolagi, ioe, a lo tatou, o tatou o tausimea. Afai la o tatou o tausimea, e tausolomua foi la ia tatou, ioe, ona fai ni amio matagofie ma ni amio manaia, ioe, e matagofie ai le lalolagi a le Atua, ae le tausolomua la i le taualuga, ioe, ona o tatou faatupuleaga, ia ma tatou fevesiai ai. E le gata la i le tatou, a o lea foi e tuuaia le tagata, o i tatou lava na mafua ai ona leaga le foafoaga ma le lalolagi ua maea lelei ona tapenaina mo oe ma au ma tatou uma, a ua tatou omai foi faaleaga. Ioe, se i vaai la i ai. Tele mea o le faaleaga e fetagofi atu i ai outou aao, tago atu i ai ni ou lima. Ioe, lafo mai faamatalaga e le matagofie, ioe, ma leaga ai le ea. Ia, o so o se tala e te lafo i luga o le ea, po o le a le ituaiga tala, ne i galo ia tatou, o le tatou faaleagaina foi lena o le vateatea ma le ea a le Atua, tuu mai tatou te saoloto ai. Anyways, faafetai tele, ioe, mo lou soifua laulelei, faafetai, malo le soifua manuia, malo le tauatai feau ma galuega o lenei, lea foi la faatoa tatou Sa tatou mafuta i le aso Lua na tea nei, o le aso o le tatou polokalame masani, ioe, o le tuitui pea po o le keep on knocking mo le tupulaga talavou ma young couples, peitai ia ua le avanoa le tamaitai faifeau, ia le tamaitai ia Pastor Dr. Doreen Suluvale, ia ona o nei la lea o lo o fai ai le latou faigalotu, ia ma si faifeau foi lea o le Peresetene o lenei ia susuga i le alii faifeau, le susuga i le faafeagaiga ia Sepulona Tanuvasa, o nei la lea e fai ai le faigalotu, ioe, a le Ekalesia ia ma Sepulona ma lona aiga, ua mafua ai ona tatou le feiloai ma le tamaitai o Pastor Doreen i le aso. Ia lea foi la ua oso faalava ai lau polokalame, ioe, le polokalame masani ua taua o le fasa i le vale, e i ai lava le taimi e sao ai. Ioe, ma e le sese lena upu. Ioe. Ia o le a tatou aiaikuava atu foi i lenei aso, ia se i paia foi lona toe faaiuina, ia ma tatou taape filemu ai, ia a o mafai pea e i tatou ona tausia le filemu faale-mafaufau. Ioe, o lafoga, o upu, o tala tatou te talanoa ai, ia talosia ia, ia tatou taape, maua se mea taua ma se mea aoga mo i tatou i lenei aso. A o le i agai foi la i le tatou polokalame, tatou te afe muamua lava i lo tatou Matai, lo tatou Atua, e ave i ai, tau i ai, o tatou lea o le a galulue foi i lenei afiafi. Ia, a o le i taua la i ai, ua silafia lelei lava e le Atua lou finagalo ma lou loto ma o tatou loto uma lava. O le mea lea, tatou afe ia te Ia, usu se tatou pese. E a, e i ai se isi o outou e fia faia se tatou tatalo mo lenei aso? A leai, ia, o le a ta le tatou pese, ia ona ou tapenaina foi lea o le tatalo, ia e amatalia ai le tatou polokalame o lenei itula afiafi. Se mea lau faafofoga. Le Alii e, ia e malu, ia malulu mai, aumaia le loto fou ia i matou. Matou te galulue ai, a o matou maua le ola. Aumaia le loto fou ia i matou, e mafai ai ona matou faasoa i le mamā o lau afio, aua e leai se isi o matou e maua le maualuga, le matautia o le mamā atoatoa o lau afio. Ua na o i matou o ni mea faigaluega, pau lava lea o le augani tamae, aumaia le loto fou ia i matou, se i o matou galulue ai. Faamanuia le auaunaga o le a faia nei, faamanuia le faafofogaaga a ou tagata i so o se tafa o lenei kelope po o fea lava le mea o mafuta mai ai, faamamanaina la latou faafofoga. Pe ita mai, pe alofa mai, le Atua ua na o oe e malū ma ia fofōina o matou loto ma mafaufau. Auina mai lou Agaga Paia e tautoalua sou vaivai ma sou valea. Auina mai lou Agaga Paia e tautoalua lo matou le mautonu o lenei aso, aemaise i latou o feagai ma faanoanoaga, mafuta maia lou Agaga Paia. O lou Agaga lea e mafai ai ona matou faia so o se mea. Tapenaina ni mataupu, faagagana mai le tagata vaivai. O le tatalo lea Tama, iu atu mea uma lava ia te oe. Maua ai sou viiga, ae aua o matou tagata. Faamagalo i matou uma i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Aumaia le loto fou, ioe, upu o le pese e pei ona e faafofoga mai i ai ia ma taitaiina ai ma amata ai le tatou polokalame. Manaia ia upu, A taufai tofu i tatou ma maua i tatou ma o tatou tufi taufao le loto fou ma le feau faale-Atua, o fea le falesa e te alu i ai, ou te alu i ai, ioe, o le mea sili lena ona taua. O le loto e fou, o mea fou, ioe, o faiga fou, o auala fou, so o se mea e moomia e i tatou, lenei foi la ua tatou i le tausaga fou, e moomia mea uma ia faafou. Ia, manatu o lea ua tea i lagi le fetu tai matagi, ua uma foi ona ou tapenaina le tatalo, ioe, e amatamea ai le tatou savaliga o lenei aso, ia, a o lana tautua foi a le tatou alaleo i Kalifonia nei. O le matou auaunaga o lo o tapena atu i inei i le aai e taua o le Matafaga Umi po o le City of Long Beach i Kalifonia i le County e taua o le Los Angeles County o lona setete, ioe, o Kalifonia. E i ai totonu ia o le City o Long Beach, o le County, o le LA County, o lona setete o Kalifonia. Mo lou silafia i tatou e le i oo mai i lenei atunuu, ia e faapena, o le matou nai vaega e te silafia ai, e latalata lava matou i le Kolisi po o le University ua taua o le Long Beach State University o lenei atunuu. It's a long distance from here to the university. Mo lou silafia, a e sau a e fesili, o fea le mea e i ai le studio, o fea le mea e i ai le ofisa o le vaega lea? Ia o lena, e te savali atu i i le matou ofisa e agai i le Long Beach State University. E te le tau alu i se taavale, lona uiga e tau atu i ina le vavalalata. Ae a e alu la i le, o le isi vaega latalata ia i matou mo le silafia e Samoa taape i le lalolagi, ia e latalata matou i le vaa foi lea ua faa faletalimalo, ioe, po o le Queen Mary Hotel. A e alu e Google le Queen Mary Hotel pe foi le Google po o a ni haunted, a haunted place i le lalolagi, e i ai la i totonu le Queen Mary e lavea i totonu, a le o le top 5 o le top 10 o le o mea o haunted place, places i le lalolagi. E pei e faapena. E ala ona ou taua mea ia, e faamatala atu ai ia te oe le mea tonu o lo o tu ai le matou ofisa e tu lalata la i nofoaga na. Ioe. Ae le faapea la e i tua ai ma le matou, ma le matou ofisa nei, leai. E fai si maomao i tai o le hotel, ioe, ae pei e ala ona ou taua le hotel, le Queen Mary Hotel ma le State University of Long Beach, pei o nai mea mautinoa na a e alu e sue i inei i lenei vaiaai, ia pei e faigofie pe a e maua o mataaga sili na ona vave iloa ai lenei aai, ia po o le City of Long Beach. Ioe. Pei e faaigoa a e oo i tai, a e tu i le matafaga lea, e, ioe, e nimonimo lau vaai i le umi o le matafaga lea. Mo lou silafia, ia pei o nai vaega na e te iloa ai ia, le mea o lo o i ai ma i tu ai le matou ofisa nei. Ia, tatou oo mai i le Aso Tofi, ia, o lea ua tatou i le faatafiti o lenei vaiaso. Taeao e taualuga i ai aso faigaluega, ioe, o faleaoga a le fanau, ia, o lea ua matou oo mai, o lena ua aso Faraile ma weekend nisi vaega o le lalolagi e aafia ai ma le tatou Samoa, ma lo tatou tofi o Samoa, peitai lenei atunuu ma ona territory uma, ia ma nisi vaega o le lalolagi, pei e kalena faatasi. Lea faatoa 16 minute tea ai le itula e 6 i le afiafi o le Aso Tofi. Lona uiga o taeao le matou Aso Faraile, a o lea ua Aso Faraile ia outou i le aso. Ia, mea sili lea ua tea, ioe, ua i le Atua lona lava viiga, ia na tatou o lava lea o tatou, ioe, alu lava le tagata ia po o fea e fai i ai ana faiga i lenei aso, a o le mea sili ona taua, ua uma ona ave le viiga o le Atua e tatau i ai le viiga ma le faafetai a lou tagata soifua, ia ma sou tagata ola. Ia, e tele lava ni mea o lenei vaiaso ma ni nai aso ua tea atu, tutupu foi i lenei atunuu. Ioe, vavao lava, e le o... A e nofo i inei i Amerika, mo i tatou uma ia e faafogafoga mai, e pau lava le mea e te iloa ai, o le faamai, ina ua e vaai atu o fai mai mask, ia po o puni fofoga tagata. Ae o le olaga ia i le atunuu nei, it's a regular, ioe, pei o lena lava o aso na masani ai. E le o i ai se vevesi foi lele faapitoa se vevesi ona faapea o le faamai. Pau lava le mea o le faamanatu mai, ia ona pule lava lea o le tagata ma lona soifua usitai, e usitaia ai Tulafono o le faamai. A o le tulaga foi lele o le o lo o aumai lava le saolotoga i tagata. O le fuainumera o le tagata maliu talu le faamai, le o toe tutusa ma le taimi muamua talu ona introduce mai le COVID-19 i le lalolagi. Pei o le toli o le niu, ioe, pei o le toli o le vi i le taimi faatoa sau ai le faamai i fafo. E le o toe tutusa la ma le taimi lenei. Tele le eseesega fuainumera. Ioe, pei na saoasaoa le taimi faatoa sau ai i fafo le faamai. Ioe, ia ona o le leai o ni, le i ai se togafitiga. Taimi lenei, lea la ua aumai e Amerika ia i ona tagatanuu le saolotoga, ioe, faigaluega, alu i le aoga, taaloga, mea uma lava. O le saolotoga ua aumai, a o le bottom line o lea sao, o le saolotoga, ia e iloa usitai. Usitai i le a? Alu e fai lo tatou tiute. E amata lava faapea lau polokalame Samoa mo lau faafofogaaga. Ma e le sese le tala lea, ioe, e valaau pea ma valaau pea. Ai a oti nai uso foi ma tuafafine i latou e le taliaina le tui, e feita i lau tuualalo. A o lea ou te fai atu, aua e te toatamai, ae faafogafoga mai pea. Ioe, e faifai lava te i ua e talia i se taimi lau tuualalo, ia ona e alu loa lea e fai le tui. Ioe. E i ai le taimi pe a uma le tatou pese e amata ai, ona ou avatua lea o le fesili, a o le fesili ia, e faaagaga i le vaitau lenei, e le gata i Amerika, i so o se setete o Amerika, o mea uma lava o lo o mafai ona mafuta mai ai lo tatou atunuu. Ou te avatua le fesili, o le fesili e fai ma lui ia te oe, e lui ai au, e challenge ai foi tatou uma lava. E tatau la ona e tali mai i lau fesili, ina ia mafai ona agai i ai se mataupu tatou te talanoa i ai. Ioe, Tamauli, malo, faafetai uso, faafetai i le mafuta mai. Ioe, Tu Taumua Mulivanu, Ruby Jane, Niusapaia Lions, oka. Leimalu, Koreti Iosefo, ia, lena, toatele o tatou lea ua vaai atu i ai, ia, Uluao mai Ava, Fatatoo, talofa uso, malo, faafetai le mafuta mai, ioe, tama mai Texas. Ia, alofa atu too ia te oe ma le faletua, Korseta, ioe, ma le nofo alo. Ia pei o lena, lena le lagona e mafai ona ou talanoa atu pea ia tatou. Ou te fiafia ou te talatalanoa, pei se tatou talanoaga, ioe, i le, ia ma le tele o mea o mataupu. Ia pei ona ou talanoa atu, o le faamai lava ia lenei atunuu, o lena. Afai o lea e te faafogafoga mai i Amerika, ia pei o lena e te molimauina lau tala lea e fai atu. E tele lava le au maliliu, ioe, ae le toe tutusa le fuainumera ia ma le taimi na faatoa sau ai tua. Sunema Aleni, ia Tavia Tei Faalogo, malo faafetai ia le mafuta mai i le tatou polokalame. Sophie Andrew, malo faafetai. Livaliva Taulapapa, oi sole. Ia, Tavia Tei Faalogo, malo faafetai. Tuilata Matatiasegi, malo lava ia le mafuta mai i le tatou polokalame lenei. Ia, la ta le tatou pese lea. Ona, oi leai, sili le tuu le tatou pese se i faamuamua le mea e tatau ona muamua. Tau fai si paua o le mea lea. Ioe. E mea muamua lava, Samoa e le o, ona o le taimi mulimuli lenei o lau tautua ia te oe i le vaiaso lenei, a o lo o i ai pea i luga o le fogaeleele ia le Peresetene o le matou faatoa teu i le aso Gafua o le vaiaso lea o le a sau. Fai si umi ona i luga o le fogaeleele ia le tino maliu ia o le susuga i le faafeagaiga ia Sepulona. Tele foi o nisi o maliu e le o mafai ona pei o le taimi o le faamai, ia ua tutumu ai foi ia fale maliu ma mea faapena. E oo i fanua tanu, ia pei ua tau faavasega so o se fanua tanu e te taamilo atu i ai, e te vaai atu lava e ulu atu loa lau taavale i totonu, ioe, fou teu fugalaau, pepese mai o, pepese mai o, fai mai le lotu i o. Ioe, e nimonimo lau vaai i se fanua tanu. E tasi se fanua tanu, ia o le ituaiga vaaiga lea tatou te vaai i ai. O le nofoaga toafilemu. Ai lava o lea nofoaga, ta te oo loa i totonu o le nofoaga ia fanua tanu, e leai lava se isi nofoaga filemu, taaligoligoa, ioe, pei o nofoaga ia, nofoaga o fanua tanu. Nofoaga a ta savali ai i Samoa i aso, ia e tasi se fanua tanu maa, ioe, faasima, faasima, tanu maa, tanu, ioe. Ae a taui ai la i totonu o fanua tanu o Samoa i aso ia, fai mai le isi mai sole faatulou, faatulou. Ia na ota faatulou atu lava lea i i e oo lava i le isi pito o fanua tanu, o ota faatulou ma faanounou atu ai lata savali. A ta sau i lenei atunuu, ia e fealuai ai le lola, e fealuai le lola i luga o, ioe, i luga o tuugamau pe a oo ina teu se maliu, ioe, e fealuai ai le lola i luga ma soli atu ai tuugamau. A o le mea e faaaloalogia e o tatou tagata i aso ia, ioe. A faapea na e ola mai Samoa ma e i ai ni tuugamau o le tou nuu, ia, e tasi le mea e talitonu toa o magiagi e i ai ia fanua tanu. E faapena, a ta savali atu fai mai, sole, faatulou, o le mea lena e, ioe, se ka fefe sole. Ia na ota faatulou atu lava le, a tau tusi atu foi sota lima i se faasino, fai mai aua le tusia lou lima i pio lou lima. Mafaufauga o na sui le lou i le taimi lenei. Ua tatou i le fuata fou, sui foi la le lou tatou te toliulu ai. Ae lelei lo tatou manatua, e moi tatou te talie ma ae talafeagai ma na foi taimi, ioe, o le soifua aoaoina, ia ma e le o se mea leaga, ioe, ae o le mea e fua i le taimi o lou soifua ma lo tatou ola. Ia, a o i ai la i totonu o outou aiga, i le lio faaleaiga, a o i ai se maliu, o i ai ni faanoanoaga i totonu o tatou aiga, ioe, e afua mai lava i o tatou tuaa, i outou tuaa ma ni o tatou, se tama, se tina matua, ioe, se lauao sinasina, e oo lava i le fanau iti, se talavou, se tama, se teine, e oo lava i le fanau iti ua mafai ona oo i ai le maliu ma le oti, ia, e faamaise atu le tatou polokalame. Nai si a matou Peresetene a o i luga pea, faamaise atu ia le Atua ia te oe le faletua Foai, le nofo a alo ma le paia i le Ekalesia. Ia toe lava o ni nai aso, ia ona tatou faamavae loa ma teuina lona tino i le eleele. Ioe, mo i latou uma, e le gata ia Sepulona, o tatou tauaiga uma ua oo i ai le valaau a le Atua. Faamaise le Atua matou te aualofa atu ia te oe i le pese lea e usi mai lau faafofoga. Yes. O le Malo e mamalu, o le Malo e filemu. Upu o le pese. Manaia ia o le pese, ia o upu o lea pese. Fai mai la upu o le pese, Malo uma o le lalolagi, e toeitiiti lava faamalau e i ai Saina o atunuu uma o le lalolagi, toeitiiti lava maua uma i upu o le pese lea. Ae fai mai e tasi lava le Malo o lo o tausinio i ai Malo uma o le lalolagi. E tatau o le a le Malo? Ia lena e te silafia o lea ou te iloa, e le tatou te le, ou te le tau toe tauina atu ia te oe, o oe o le tagata saili, o oe o le tagata faitau, o oe o le tagata lotu, o oe o le tagata ua faaolaina, tou te silafia lelei le Malo lea o lo o taumafai mai. A fesili le Malo, o ai le Malo? E tatau la ona ifo uma lava Malo ia i le Malo lea na e te silafia ma le Malo lea ou te iloa. Ioe. A o le Malo foi o lo o taumate nisi fai mai e le i oo mai. Ioe. Ae i ai le talitonuga o le tatou polokalame, ua leva ona i le lalolagi le Malo. Pei o nai vaega lena, a fesili foi le au faaolaina e pei ona masani ai, tatou te faatalitali ea seia o tatou feoti tatou oo i le Malo? Se i faatalitali ea le faaolaina o i tatou seia… Leai. O le talitonuga o le tatou polokalame, o le taimi lenei, this is the time for us. Ioe, tatou te talia ai mea ia. Tatou te le faatalitali seia o tatou feoti. O le ola e faavavau, lea ua tatou i ai i le taimi lenei. Tatou te le toe faatalitali i le mea foi lele faapea mai e faatali seia tatou feoti, ioe, e tatou oo lea o le oti o le manumalo o lo o i tua atu o le tuugamau. Ia e eseese lava talitonuga. O le talitonuga o le tatou polokalame, ua tatou ola i le taimi, ioe, lenei. O le ola e faavavau, lea ua tatou i ai i le taimi nei. E fua la i lou soifua ma lou ola. Ia pei o nai faamaisega lea, a o le upu lea Malo, lea la pei o le a ou amata atu faapea. A o faalogologo mai tagata o si o matou nuu tulou i Savaii, o le igoa lea na igoa ai le nuu lea. A o le i maua mulimuli nei lona igoa lea e faaigoa ai, a o le nuu lea, mai lava i Tuasivi e tau i Vaimaga, Safotulafai, mai lava i Salelologa e tau i Safua, o ʻIva. Tau i aso anamua o Vaimea. Si fasi eleele lea, sa tau o le Malo, e silafia e tagata matutua ma i latou e iloa talaaga o le nuu. Ioe. A o le i alu atu foi le Malietoa, ioe, Tia e agai atu i Savaii, ioe, ma tilotilo i le teine o le matou aiga, ioe, le tamaitai e igoa ia Taufailematagi, ia, o lona, o le igoa lea o si fasi eleele lea o le Malo. O le a ou le taua le Malo o ai, ioe, ae o si fasi mea lea na taua, fasi eleele lea, o taua o le Malo. E mulimuli faaigoa ia Sapapalii, a o lona igoa na fasi eleele na faaigoa i na vaitaimi, anamua, o le Malo o, ia, na uma ai lea o lau tala, se i faamatala i se isi taimi. Ioe. A o le uiga la e faamatala ai le tala lea, o i ina e sau ai le igoa o le tautua o le auaunaga lenei. Ioe, si fasi eleele lena, taua, ioe, lea e faaigoa ai le matou tautua mo oe Samoa, siufofoga o le taeao fou. Ioe. Ia, o le taeao fou. Pei o i ina si fasi eleele lena na maua ai le taeao fou mo Samoa. E le o lena la e ogatonu i ai lau tala, ae o lea na ou amata i le upu fou, o le taeao fou. E ala ona ou talanoa i le mea lea, o le mea fou, e tatau ona toe tilotilo i ai le Malo fou i le taimi lenei. O le a le mea e tau o le mea fou? Fou le tagata atoa, fou le mea atoa, fou mea uma. A le uiga lea o lau tala Samoa ia te oe? Ina ua aoina Samoa i le fasi eleele lea, e le i toe foi lava Samoa i le soifuaga na ola ai i le amataga. Na faafilemu loa e le Atua Samoa, le mea lea e ala ai ona ou talanoa pea i le tele o taimi, tatou te le tausia se filemu, ua uma ona faafilemu e le Atua Samoa. E ala i le a? E ala i lana tala fou. E ala i lana tala e lelei. O le a le tala e lelei? O Iesu na fanau mai e maliu ma toe tu. Ia manino mea ia. Ioe, ia manino lelei mea ia. Afai la o i ina na fou ai Samoa, na e tilotilo lea i lau tala lea na fai, o le filemuga mai lava lena o Samoa e oo mai i le taimi nei. E le i toe foi ai Samoa i le Samoa na i ai muamua. Aisea? Na faafou e le Atua. A o luma mai la o le faafouga lea, na e vaai na tumau ai le, ioe, na fifilemu ai Samoa? Leai. Tumu luma mai o le mea lea, i le mea o le oti atu lea tagata, faaleaga atu, ioe, tele mea leaga na tupu, a ua uma ona faafilemu. A o le uiga la o le tala Samoa, ina ua faafilemu e le Atua, e le toe foi Samoa i le amataga na amata mai ai. O le faafilemuga lava e le Atua o Samoa, lea ua tatou oo mai i le taimi lea e sapi ai le tagata Samoa. A o tatou sapi lava la, na o le sapi lava na o le pese lava ma… Leai, tatou te pese ma vivii, ioe, ma fiafia ma uli, ae le mafai lava ona faapena o le pepese lava. Leai, e tutupu lava mea o le olaga. E tutupu lava, e misa, fasioti, ioe. Ae le taitai tutusa le fasioti a Samoa ma lalolagi ma atunuu nei o le lalolagi. Aisea? Uma ona faafilemu e le Atua Samoa. E i ai lava la mea e tutupu, ae le faapea e tutupu pea ma tutupu pea ma tutupu pea, o le a feoti ai Samoa i le lalolagi ma le lalolagi atoa. O nai vaega ia e tatau ona aoaoina uma ai i tatou i le upu lea ua ou talanoa atu amata atu ai, o le mea fou. Tatou tilotilo i mea e tulai mai i le taimi lenei. Se taimi o lau polokalame o muamua, tau lava ina ou faaata atu i le taimi lenei. Ua ala ona tutupu mea, vaai ua uma lelei le tausaga lea na tea nei, uma le palota i le aso 9, uma lelei lava le 2021 o faapea lava le fesouaina o Samoa. Uma le Kerisimasi, uma le tausaga fou, lea o le a uma Ianuari. O le a lau vaai i le 2022? A o le 2022 foi, le matua lena o Iesu pe a na soifua mai i la le tino. O le a le tulaga lea e i ai tatou? O le fou o Samoa, talu ona taunuu lana talalelei, ua fou. O le mea manino lava, e le toe foi toe oo Samoa i le mea na amata mai ai. Aisea? Ua i ai lana talalelei i totonu e na te faafouina le tagata. Ae le faapea la ua i ai, ua uma ona le toe tutupu ai lea o ni mea. E tutupu lava mea, tatou te feoti lava, e tutupu natura o mea o le foafoaga. A o le mea lea e talanoa atu ai le tatou polokalame, aisea le mea ua umi ai le faigamalo? Na manatu e uma atu loa le Kerisimasi a o le i faia le Kerisimasi o le a saogalemu, ioe, ma tulaga lelei. Ae vaai o lea o le a uma Fepuari. O le manatu o le tatou polokalame Samoa, e le o toe innocent Samoa e pei o Samoa talu ona taunuu le talalelei. Ua aafia mafaufauga o ana upufai o mea uma, o ekalesia ma mea uma, ua aafia, ua le o toe innocent pei ona amata mai, a ua aafia i ituaiga aga i fafo atu ma Samoa. Ua le o toe popole le tagata e fasioti le isi tagata. Ioe. Ua i ai le sauaina i totonu o aiga. Ua le o toe fefe le tagata e fai se mea leaga i le isi tagata. O le uiga lena o lau tala, ua le o toe innocent le atunuu o Samoa i le taimi lenei. Ae o le lui lava lea e fai pea ma fai pea i lau polokalame i taimi uma lava, a o i ai le tatou Malo fou i le faigamalo, e leai lava ma se uiga e tau ai o se Malo fou pe a le faafoua uma mea mai le Malo tuai. Full stop. Na amata lava le tausaga lea na tea nei, ina ua toilalo le HRPP, e le i faigofie Samoa e, e oo mai i le taimi lenei. E le faigofie unless e faafou mea uma. Faafou ulu o Matagaluega. Faafou uma lava mea tatou te iloa ai. O i ina o lea e atiati maia e uma foi lenei tausaga o faapea lava le Malo fou ma faaletonu atu ai a latou taupulega ma pe afai e a, e le faafouina le mea atoa. A foi lea na ou fai atu, o le faafouina e le Atua o Samoa, lea e i ai le fasi, le fasi eleele lea e tau o le Malo, lea ua sui nei lona igoa ia Sapapalii. Ae so o se Sapalii lava e talitonu i lau tala lea e fai atu, ia o le igoa lena o le fasi eleele lea, ae le i suia ia Sapapalii. Meaning, ua leva ona tapena e le Atua lea na vavalo i ai le aitu tulua o Samoa, e le i iloa e Nafanua e i ai se mea e tau o se Atua e sili atu lona malosiaga nai lona ia. E mulimuli la Nafanua, a ua leva ona tapena le fasi eleele lea e tau o le Malo. Mo lou silafia, ioe, ia lelei pea ona e le o se mea e, ae lelei ona malamalama i le tatou, leaga o lea la e faaigoa ai le matou polokalame, lea e faaigoa ai le matou, le uiga lena o le igoa o lenei tautua, siufofoga o le taeao fou. Aisea? O le taeao na fou ai Samoa, e le toe oo Samoa i le mea na amata mai ai. I ona itu faaletonu ua uma ona faafou e le Atua. E misa lava tagata, e fasioti e le isi, ae le o se mea o le a tupu i aso uma, aso uma, aso uma. A o le vesiga lea e i ai le taimi nei, uma le tausaga, uma le faiga palota, uma le tausaga, lea ua amata, o le uluai masina lenei o le tausaga fou. Lea la uma, toe fia aso? Aso fia nei? 27, toe 4 aso uma. Ae vaai i mea ia e tulai mai. Mea ia e tulai mai. E faatupu, e tatou te ola, e le mafai ona tatou malamalama pe a le fesiligia ni fesili e ao ona o tatou malamalama ai. Ioe. Ua fou le Malo o Samoa, ua fou le Kapeneta, fou le Palemia, fou le Kapeneta, fou sui usufono. Ua fou Matagaluega a le Malo. Ioe. Tou te iloa, e mafai ona tatou matamata totoa i mea ia, afai e te alu e saili pea ma saili pea, ioe, e faamatala atu e le Atua ia te oe mea o lo o tulai mai. Fesili, afai na taunuu le vaalele i le vaveao o le Aso Lulu, lona uiga o le taeao o Aso Tofi. Aso Tofi, Aso Faraile, tasi le aso atoa, ae faatoa manino le Palemia o Samoa i tagata ia e toasefulu, ioe. O le tele ia o le fesili e fai i mea ia. Tele ia. O le a le vaega lea e tau o le NEOC? O le a o latou tiute ma o latou faiva e fai? O atoatoa ona fai le galuega a le NEOC feagai ma le Malo fou? O atoatoa ona faia le galuega a le CEO o le Health Department feagai ma le Malo fou? A o le lui lea. O le lui lea e luiina ai pea e le tatou polokalame le Malo fou. Tilotilo i le fou po o fea e taoto ai le uiga o le upu fou. Po o se mea fou e toe tuai vave se taimi lata mai, po o se mea fou e tulai mai se mea fou mo Samoa. Faigata ia mo outou le Malo fou pe a outou le faafoua uma lava mea ia, o tools mo outou. Aisea? Leaga o lea lava ua tatou vaai, e le faigofie le tagata ua leva ona sapi ai i i i tulaga ia. E le faiaina mo au foi, a na o au foi, a na o oe foi, e te talitonu le tala, e le faigofie ia te oe le toe satia o lou saofai i le maasalafa i tausaga e tele. Ua e vaai ae ua matagofie le atunuu ma e manatu ai o au mea na fai. Ae leai. Ioe. O mea la ia e tatau ona tilotilo i ai le Malo fou. Ua ala ona fai atu e fai atu le tatou polokalame i le tulaga lea. Se leaga e na ona tau lava, ioe, o le Malo fou. A o le faatinoina o Matagaluega e lagolagoina le Malo fou, e kaukau ai fagu o le Malo fou i i, pe a le tapena leleiina i latou o feagai ma Matagaluega e lagolago ai le Malo fou. E pese pea, pese pea, pese pea le, ioe, mea na e siampini ai le system a le atunuu lenei. A oo lava ina sau le Peresetene fou, e aumai tagata e na te faatuatuaina, e na te faatuatuaina e faia le mea e manatu i ai le Malo fou. Ia vaai ua uma atu Tulafono e sui, fealuai le isi alii ma, ma, ma talai i le lalolagi o Samoa, o lea ua maua le result o le, o le Tulafono foi ia na faapea na ese le mea na ave i o i le Ao o le Malo, ese le mea, vaai lea ua feoai i fafo ma feaveai le tala. Aisea? E tatau ona toe vaai i le mea fou. E tatau ona toe silasila le faigamalo fou mo le mea e fou atoatoa. Ou te toe oo lava i le mea lea, e le ona o le mea ou te sau ai, a o le taua lea o le fasi eleele na tapena e le Atua e faafou ai Samoa atoa. A o faalogologo mai foi se tagata e ola mai le fasi eleele lea, e le se mea e te mitamita ai, ae tatau ona ola e usitai ai i le mea lea. Aisea? O le mea si tamai fasi eleele lava lea na tapena e le Atua. E sau lava i tai i lona gataifale tau i atumauga, e mulimuli i o Malietoa ia Nafanua, ua uma ona tapena i. Mea lena na ala ai ona ou fai atu, so o se sapapalii lava e te talitonu i lau tala e fai atu, na fesili lea i ai. Sapapalii na ola mai le nuu ma iloa mea i totonu o le nuu. E fou le igoa Sapapalii. Ioe. A o lona igoa lea na igoa ai le fasi eleele lea, o le Malo. Mulimuli ona ou faamatala lea o le Malo, po o ai ana le Malo, po o le a le Malo. O le a le faamoemoe o le fasi eleele lea Samoa? Ia suia Samoa atoa. O le suia o Samoa, e le faapea o le a le toe tutupu ai ni faalavelave, o le a le toe tutupu ai ni mea matautia, ae le toe foi lava Samoa i le taimi na amata. E faapena uma lava le mea lea, e ala ai ona anau ma anau ma anau pea le Malo fou, tou te le suia loa le mea lea, e faigata foi la lo outou ala i Malo. Lea ua tatou vaavaai i ai, lea ua oo lava i le a, a o lea la o le a ta le pese lea, ona ua avatu, leai lea la o le a avatu le fesili lea, ae ou te manao e te tali mai ai la i lau fesili lea o le a fesili atu ia oe, e agai i ai le tatou mataupu. Ioe. O lea la o le a ou fesili atu ia te oe, o le a le mea na naunau ai Tuilaepa ma le HRPP e faia tui ia i Samoa i le taimi nei? Aisea? Aisea na naunau ai Fiame ma le Malo fou lea i le taimi nei e faaauau tui ia? E mafai ona e tali maia lau fesili lena? Afai e mafai ona e tali, o le a ta agai loa ta te talanoa ai i le mataupu lea. Aisea na naunau ai Tuilaepa ma le Malo talu ai ia tui tagata o le atunuu o Samoa? Oo mai le faigamalo a Malo fou i le taimi nei a le FAST po o le Faatuatua i le Faaauau le anau o tagata e fai tui ia. O le a le faamoemoe? O le a le mafaufauga o faigamalo ia e lua ma le taitaiga o le tatou atunuu na anau ai ona tagatanuu e o e fai tui? Aisea? A o lea e leai se faamai o i Samoa. Ta oo i ai pe a uma ona ta le ta pese lea. Ioe, ta talanoa ai pe a uma ona ta le ta pese lea. Se i ala le tatou IT, ioe, ia ona ta atu lea o le tatou pese lea. O se mea lau faafofoga. o tatou tupuaga. E tetele foi o pesega, ae matua lava i le o. Le tofa na liliu ma le moe, saili ai malo. Ua taoto nei i lagatonu, faatafea mea faaletonu, tulu i luma so tatou. o le alii o Tiuna Vaelua, Vailua, Tiuna Vailua masalo po o Ausetalia lea e alaala ai lea taulealea, siufofoga matagofie. Manaia upu o le pese, e pese lava e faaagaga mo lo tatou atunuu. Na avatu lau fesili ae le i faia le tatou pese, se i tatou o lava i le fesili lea na ou avatua. Aisea na naunau ai Tuilaepa ma le faigamalo talu ai ia faia tui o tagata Samoa? Aisea ua naunau ai Fiame ma le faigamalo e faaauau le mataupu ia faia pea ma faataunuuina ia tofu taunuu le tui i so o se tagatanuu o Samoa. O lona uiga, o le focus lava lea e tasi. Tasi le mataupu lea na talanoa, o le mataupu na tapena mai i le vaitaimi o Tuilaepa, ona o le vaitaimi o Tuilaepa na i ai, na oso mai ai le faamai lea. Lea ua tulai mai le Malo fou e faaauau, tasi lea mea manaia, o lea e faaauau. O le mea, a o le fesili tele lava, aisea? And yet, e le i i ai se faamai po ua agai atu le siama ia Samoa. Tele nai tali ia ua ou fesili atu i ai. Tapenaga ia tapena ia oo atu le faamai, manaia, e lelei. Atonu o le mafaufauga foi lena ma le faamoemoe o faigamalo na i ai, ia tapena Samoa, a o i ai se taimi e pai atu le faamai, a ua uma ona tui le tatou atunuu. Ae faapea le vaai a le tatou polokalame. A e toe tilotilo i le history o Samoa, le siama lea e toe alu atu i le taimi lenei, leai ma se eseesega ma le siama mai tua i le 18, 19, 18. E tele se eseesega. A o le tele o lona eseesega, faamatala i a outou fanau, pe a faapea o oe na e sau mai Samoa, ua uma ona fai lau tui faagata, le maila lea i lou lima agavale. Usually are on our left hands, e le o le lima taumatau. Faamatala i a tatou fanau. Taunuu atu le flu i le 1918, leai se mea e tau o se fualaau e faasaoina ai le soifua ma le ola o tagata Samoa. E toe tapena ae mea o mea faapea ma atunuu i fafo, e avatu ai le fesoasoani o vailaau, ua tele le ola e fano. Ua toatele le au maliliu. Na e tilotilo lea i le taimi lenei, a e fai mai la na tapena e faigamalo nei, e mafai ona sao. E tatau ona sao, leaga o le lalolagi atoa lea pei ua vaai faatasi, ua fusia le lalolagi atoa i le social media ia ma le tulaga faapena. Ua aumai lava e le social media le lalolagi faapumoomoo, ioe, faigofie. Peitai Samoa anamua, 1918, ia o au la le isi tagata o lea ou te sau ma le faailoga ua uma ona faailoga lou lima. Ae tui ane au, ua soo le faamai o le flu i Samoa. A o le tapenaga la lea na fai nei, tapena e le i alu atu le faamai. Ae fai mai le tatou polokalame, o le tapenaga lea na fai mai le tausaga mai le faigamalo mai le faigamalo i le taimi nei, e le se tapenaga ina ne i oo atu, o le tapenaga e oo atu le faamai. Manino mea ia e lua e eseese. O le tapenaga na fai ina ne i te i ua alu atu, leai. O le tapenaga na fai, e mautinoa lava o le faamai e i Samoa. Lea la ua faataga tetei le isi aualii ia, ma fai mai ua faatama, a na atamamai la le mafaufau, ona iloa lea pe aisea na naunau ai tagata Samoa e o e fai tui. E le nonofo fai fai tui, a o la e leai se faamai i Samoa. E fai ma le mautinoa e taunuu le faamai i o tatou laueleele. E aua le te i. Le mea lena e fai atu ai, aua le faataga te i, seivagana ai le tagata e valea na te le malamalama i lana mea na fai, ona te i loa lea. Ae a manino lelei le tagata sa i faigamalo, o le tapenaga, o le tapenaga e oo atu le faamai i Samoa. E le se tapenaga ne i te i, o ai Samoa o le a le oo atu ai, pe na o isi atunuu uma o le lalolagi lea e i ai. Leaga e feoai tagata. E le faavavau o lockdown, ioe, borders a le lalolagi. Ae e te silafia o le a le umi e nofo ai le siama ia te oe. A lea ua aumai ia faamatalaga, faamai, fomai faapitoa ma fomai popoto o lenei atunuu. Faavavau le siama ia tatou. O le a la le lagona? A o lea la ua faataga tete'i ma omai fai mai, faatamala le Malo fou. A na tapena mai le tausaga lea na tea nei. O le a le faamoemoe o le tapena? E oo atu, e le o tapena ne i te i ua oo atu. Leai. A na iloa la e le oo atu, e leai la se mea o le a fai ai fua tui o tagata Samoa. Manino. Manino le tapenaga na fai. E le se tapenaga na fai faapea, a mea te i ua alu atu le faamai. Leai. O se Malo sili na vaivai mafaufau pe ana faapea o le ituaiga tapena. E tapena, o le lalolagi lea tatou te oo i ai. Afai ua i Samoa le initaneti, afai ua i Samoa telefoni feaveai, e le mafai foi ona le oo atu faamai i Samoa. E le faavavau o tapunipuni borders a le lalolagi. A lea ou te talanoa atu i le experience from this country. E le o toe taofiofia le feoai. Se i vagana le international e puipui ai lenei atunuu i le va feagai ma atunuu. A o Amerika lava ia, felelei vaalele. Ioe. Ae le faapea se mea na tapena, tapena, a la la mea lea fai atu ai fefefe isi e tui, ae tauanau lava e tui, aisea? Tui ma le mafaufauga lea Samoa, e oo atu le faamai i Samoa. Ae le o le tui ma le mafaufauga foi lele faapea, ne i te i ua satia. Sole, vaivai mafaufauga na. Matua vaivai lava o mafaufauga na. Na ala ona manatu, ou te le iloa po o le a le manatu o Tuilaepa ma le HRPP. Ae ou te iloa le mafaufauga foi lea ne i te i ua satia Samoa. Ae ana faapea e iloa e faigamalo e le oo atu mea ia, le oo atu le faamai lea i Samoa, leai se maumau fua le taimi e tatui ai tagata. E maumau fua le taimi, ioe, o lea ua tatou ola ma le iloa, o le malosiaga o Samoa, e au le Atua ia Samoa, no matter what we do, e le oo atu le faamai i Samoa. O ai tatou Samoa e ese mai le lalolagi atoa? O ai oe? O ai au? O ai tatou? Ia na tapena tapena mai lea i le tausaga, le alii Sui Taitai lea na tapena, lea ua Sui Taitai mai nei. Ia, lea la ua agai mai tala tagata e faatagamai Tuilaepa. Lea ua tutupu mafaufauga. A o lele e tapena le Malo o Samoa ma lana Palemene e talanoaina mataupu ogaoga o le a? Lea ua amata ona totogo ae mea na natia. A ua uma le tausaga lea ua tea. Uma le 2021. Ae na amata mai le palota i le aso 9 o Aperila. Faatoa 4 masina, lea toe 3 masina oo i ai. Ae vaai, lona uiga e Aperila o lo o tatou faapenei, tausaga atoa, faatauga Samoa mafaufauga. Ua le o toe innocent Samoa. Tumu Samoa i mafaufauga, ioe, e le o toe fefe Samoa i le mea o le fasioti e le isi tagata o le isi tagata. O le upu moni lena. Le o toe popole ai Samoa i le tulaga lena. Ioe. Ioe. E le o toe popole i ai Samoa. Aisea? Se leaga e moni le tala lea e fai atu. O le tapenaga a le Malo talu ai, ia tatui, ia oo le tui, e pei ua fai si ogaoga o lea upu o le tatui. Leaga e le o tatuia tatou i ni sapelu, o lea e tui nila. E pei e ogaoga pe a faaaoga le upu. Ioe. Ua anaugata isi tagata. Ua ala ai ona fai mai nisi, ioe, o le matou ekalesia e faapea ma faapea ma faapea. Ua omai isi tagata e faapea o le a ma le a. Ioe. Ae le i tapenaina faapea. A faapea na faapea le tapenaga a le HRPP e tatui tagata ne i mea ane ua oo atu le faamai, so might as well don't do it. Le a le mea o le a tatui ai fua tagata pe a faapea o lea tatou te mautinoa o Samoa o le atunuu e faapelepele i ai le Atua e sa se faamai na oo atu i ai. A lea ou te avatua ia te oe le 1918. E mulimuli atu vailaau a papalagi, ua afaina lo tatou atunuu. Ua oo ina eli lua ma totogi i ai totonu, ua le o toe faasasalua ni lotu ma teu, ioe, ua eli lua ma togi i ai le tagata, ma lafo i ai tagata o le tatou, so very sad. It was so sad. Ioe. O le a lau vaai i le taimi lenei? O le a lau vaai i le taimi lenei? Pe ua ou leoleo lava i le mea lea. Tiga ia o ou taliga i le aualii ia ua omai i fafo ma fai mai a latou faaupuga. Sau le isi alii uma na malele le fofoga o le Maota. Aua ne i tautala se isi i mataupu ia, e i ai le taimi. Ae vaai loa ua fealuai le ulupoo lea ma feaveai le tala. E le iloa e le Loia Sili se mea. Se i fauta i ai. A lea ua uma lelei, e tau poipoi foi le talanoa a nisi. E oo foi i le tatou polokalame, aisea? Se leaga ua uma ona malele i ai le, ma saunoa i ai le Afioga i le fofoga o le Maota o Samoa. Aua ne i afea e se faipule po o ai lava, po o totonu, po o fafo, po o luga o le sami, po o luga o le ea e te i ai, mapuni le fofoga. Ioe. E aua le tautala i mea ia, e i ai taimi faapitoa e tautala ai. Ae vaai loa ua fealuai, vaai loa ua felelei luga o le ea tala. Aisea? Moomia mea fou, moomia mea fou i lo tatou atunuu ma le faigamalo o lo o i ai. Tatou te tilotilo uma, o lea la ua ta vaai atu i fesili, o le mea ea na mai moi le toeaina pe a? A lea o le fono, o le usuia o le fono o le tausaga fou, o le uluai fonotaga o le tausaga fou, ae sau ai loa ma le saunoaga lea. Malilie le Maota, aua ne i afea e se faipule le mataupu lea. Po o totonu, po o fafo, po o luga, po o lalo. Ioe, fifilemu. Ua le masae i luga se isi. Ioe. Ae fai pei o le mea fua le mea lea ua, ua, ua felelei solo i luga o le ea faamatalaga. A o faamatalaga le moni sole. Na o le faaali o le faafia poto o le tagata. Ia. Ae o le aualii la ia, sa i ai le tapenaga a le Malo tuai. Sa tapena e le Malo tuai. A lea ua fai atu. O le vai lea ou te fai atu, e le leaga le tapenaga a le HRPP na i ai. Manaia. Ae afai o le latou tapenaga ina ne i te i ua oo atu le faamai ia Samoa, e vala la ma le mafaufauga o le tatou polokalame. O le mea lea ou te tilotilo ai i le 1918. Ioe. Ua ala ona tapena le Malo tuai ma le Malo fou, tapena ma le mautinoa e oo atu i o tatou laufanua. A na faapea e le mautinoa, leai se mea e fai ai fua tui. Ioe. Ae ala ona tapena, mautinoa lelei lava e oo atu le pandemic lea i totonu. Afai o le upu pandemic, ia na te silafia le upu. E le se upu na o ni vaega o le lalolagi. Tatou te tilotilo, a o ai tatou? O ai Samoa o le a manatu ai e le tuvae i ai le mea lea? Samoa po o le a le ituaiga puipuiga e tatou te puipui ai, o lena. Ona lafo loa lea o le uluulu o le laau i le mea e tau o le citizen po o le tagatanuu o le atunuu. E aafia uma lava tagata, e oo i tagatanuu. O le taimi la lenei, e pau le uluulu o le laau i tatou o tagatanuu. Uma ona fai ou tui e lua, lea la ua tapena ou te alu. A na le positive au, ua uma ona fai lou tui lona tolu. Pe fai mai 4, 5, 6, 7 tui, e fai ou tui. Ou te le fesili foi pe sao vailaau ia e ave i totonu o lou tino. Afai e moni lou faatuatua i le Atua lea e faatuatua i ai, alu e fai le tui. Ia vaai la i le mea lea e oso mai nei. Faatoa oso nei mai lava ki mai le TV o vaai atu i news Samoa, sole. Tumu saisai sole falemai ma nofoaga e toe. O fea na i ai nei tagata i le expire atu ai ma vai i le tausaga lea na tea nei i Oketopa, maumau atu ai ma le fia 100,000 o vai, vailaau le faaaogaina. A o fea sa i ai tagata ia? Tagatanuu. Tatou o tagata o le atunuu. Ina ne i o tatou tutū foi ma tusi le lima i tagata o lo o taitaia le Malo, a o tatou foi sili musa i le leaga. Ioe. Tagatanuu, tagata o Samoa. A e faafogafoga mai oe le le i faia lou tui. Sole. E lelei lava le tatou usitai. A lea ua fai atu, ua tapena le atunuu, faigamalo e lua, tapena ma le mautinoa e oo atu i le atunuu. E le i tapena a mea, ioe, e le i tapena faapea ne i te i ua oo, leai na tapena e oo atu, tapena e oo atu i Samoa. O le vaai mamao lena a le tatou polokalame. E fai mai lona tapena ne i te i ua oo atu, e sese le mafaufauga lena. Sese. Ioe. Na ala ona tui o tatou tagata ma le faamoemoe e oo atu. Ia lea la ua oo atu. O le a la le mea o toe taufailaga ai nei e tatui? O le mea lena na te fai atu e le sese le tatou polokalame. Ah. Fai mafaufauga, fai mafaufauga isi fai mai, ae, e la tele le vailaau oona i lou tino, o au ou te talitonu i le Atua, uso e ma tuafafine. O le Atua lena e te talitonu i ai, tutusa lelei ma le Atua lea ou te talitonu i ai. O le Atua lena e te faatuatua i ai, o le Atua lea foi, a faapea foi na fai na research po o le a le mea ua agai i ai lau, na fai foi sailiga a le tatou polokalame. Ioe. Faaaogaina e le Atua ana fomai. E tele foi fomai, ioe, e i ai isi ituaiga mafaufauga taufaasese, faitau afe. Ioe. A o le ata manino lea Samoa, lea la ua fai atu le tala. O le tapenaga a le Malo tuai ma le tapenaga a le Malo fou, afai o le latou mentality na i ai, ina ne i oo atu ae fai atu le tatou polokalame, afai o le tou tapenaga lea, e fai atu lea e sese la le tou tapenaga. Ae fai atu le tatou polokalame, na ala ona tapena faapea faigamalo a Samoa, tapena ma le mautinoa e oo atu le faamai ia Samoa. Aua e leai ma se mea e tapena ai le tui lea, pe ana mautinoa e Samoa e le oo atu le, tui, le mai i Samoa. E sao pe leai? E sao pe sese? Ioe. E leai foi ni mea faapea a mea ne i te i, ne i te i, ne i te i. E te i e a? Ia a la le te i lea ua uma ona maumau tui e tele ma vailaau faitau afe i le tausaga ua tea. Expire. Le mafai ona toe faaaogaina. Totogi sao lava i le lapisi. Ae vaai lea faatoa laga atu lenei mau afe ma afe o tagata. E faamoemoe tatou e o atu le Malo e uu lou lima ma toso oe i o e fai lou tui. Leai. Se faavalevalea le mafaufau lena. Ioe. A foi le mea na e tau e, mea na e i ai le mea pei se mea paepae lea i luga i i. Ioe. Ma le mea pei se mea faapea lea i luga i i, o le fatu e na te aumaia e faatafe le toto i ituaiga uma o lou tino, i miula uma o lou tino, e pamu atu e le fatu. Lea la e fai mai tatou o le loto, aisea? Leaga e ogatotonu o le fatu o lona tiute e pamu le alagatoto o le tino sau from head to toe. Galuega lena a le fatu. Lea e alu alu lava tatou tala fai mai se le fai mai lou loto, e le se loto i i se loto. Ae ala ona tatou fai mai i i, o le galuega a le fatu e ogatotonu i ai le ola o le tagata. O le fatu e ogatotonu, e tu i le ogatotonu o lana, a le function le fatu, e le ola foi le tino o tatou. Ae fai mai le vaai faa-Iesu, e le ogatotonu loa Iesu i le tagata Samoa. O ituaiga mea la ia e maua. Sese le mafaufau. Ioe. A le vaai lena faakerisiano. E ala ai ona fai ma pōpō le fatu ma fai mai se ua tiga lou loto. O ai na fai atu ia te oe tu i se loto? Ioe. E te fiu e sue le mea e tu ai le mea e tau o le loto. Ae ou te pese soo lava. Tatou te talanoa loa i le loto, it's not so much o le heart. Lea e faaaoga e le upu papalagi le heart. Aisea? O le position, o le mea e tu ai, o fea e tu ai? The center of a person. O le ogatotonu o le tagata, o ona tiute, pamu le toto i alaga, ioe, alagatoto uma o le tagata, sau ai le tumuai, tau i matiutiulima, tau i matiutiuvae. A o le loto lava ia Samoa, e faasino i le mafaufau. E oti loa la le mafaufau o tatou, ia ituaiga manatu ia. Ioe. E mate loa le mafaufau o le tagata, na maimau loa lea o vailaau ia na tiai i le lapisi Oketopa, Novema o le tausaga lea ua mavae. Tiai le lapisi, a o mea na avatu fua i atunuu nei. Ioe. Ae se a mea ua tiai le lapisi? Talu talu ai le leo, a lea faatoa toe tiagi atu nei e tatou ia sole. Faafefea tupu ia ituaiga mea? A lea ua tilotilo atu loa ua tumu mai falemai. Sole tafiola e sole. Ua, na faatalale lava i manatu e le oo atu. Ah, na faatalale lava ma le manatu e le oo atu. Ah, ua nei. Na la le mea ua toe tamoe ai. Na tusi foi lea o le lima i lea faigamalo ma lea faigamalo, ae a tatou le tagatanuu? O le a se ta sao mo le Malo? O le a se sao o le tagatanuu mo le faigamalo? Leai se sao. Lea le faatoa toe tumu atu nei i le laina fiu, ioe, sau ma le tala, ua uma le vailaau lea. Ua leai se vailaau lea. A le uma, ua leva ona nonofo ae le o e fai tui. Lea ua tiai le tele o mea, talu talu ai o le a? Tagatanuu, citizen, a citizen of Samoa. A le a na o le nonofo ma tatusi lima, ioe, i le Palemia ma lea Palemia ma lea Faigamalo, e faafefea tatou? Se Palemia pe se Minisita lea na oso atu i le vaalele, le aiga lea na atu i le vaalele. Se Palemia, pe se Minisita, pe se faipule, tagatanuu. Tagatanuu Samoa. Tatou te le fesili po o ai na avatua, a o ai lea na malaga? A citizen of Samoa. Tagatanuu. O fea o taoto ai le alofa o Samoa i ona, lona atunuu ma ona tagata? A tatou mei maumau ai le taimi tatou mai avatu le tala faaleaga, tau faaleaga. Ia na sau lea o lea alii Sui Taitai fai mai ua faatamala le Malo fou. E le i i ai le taupulega o le mea lea mai le tausaga lea na tea nei. Afai na i ai, e lelei la, ioe, lelei le mapunipuni. E lelei le tapuni lelei lava na filemu ai laia lea. Aisea? Sa i ai le taupulega o le mea lea. O le a le mea lea? Samoa o e fai o tatou tui. A lea na ia tautino, o ia lea foi la fai lana booster. Afai la e le i malamalama le Afioga i le Sui Taitai, o ia o le loia o le tagata aoaoina, ae na te le i malamalama i le mafuaaga o le tapenaga, lea la ua nofo ma tusi le lima ma faatamala ai ma ai, o le latou galuega fai faatasi. E a? Tapena tagatanuu o Samoa e fai uma tui e oo mai le faamai. E le i faia e faapea, e ala ona tui e oo mai le faamai. E maua mai pe leai. Mafaufau foi lea i ai. E ala ona tui, e leai se mea e tau o se tui. Afai o lea e fefefe tagata i le tui, fefefe tagata i le nila, ae anau e lo tatou Malo, se o e fai tui. E te fai mai lona tau, ne i te i, ina ne i te i, leai e leai se mea faapena. E fai tui ma le mautinoa, o le faamai e paia ou laueleele. Aua la, aua le soia, soia le toe taumafai e sisio upu, ioe, faaaoga upu e sisio i ai. Aua le toe feoai i leitio ma isi, ioe. Ua te taufefe foi i interview tagata. Ioe. Pei lea fai toatasi o si ata amio, e avatu tonu ai mafaufauga ua aumaia e le Atua ou te talanoa atu ai ia te oe. Ioe. A e fia faalogo, lelei. A e le fia faalogo, ioe, tuuagugu le tatou, ioe, ae alu e faalogologo se isi mea e faamalieina ai lou loto, ae aua e te palauvale mai. Ae a palau, a e palauvale mai foi, e le o au sou tamā po o sou tinā, ou te taofia ai lou le mafaufau ma lou le anoano. Ioe. Ae a o faitau ane i ai lou tamā ma lou tinā, ia, se i vavao ane ia le tama ma le teine lea, ioe, soia e le i aoaia faapena latou. Ioe. Ia pei o lena. Ou te iloa, na tuu, ou te tuuina atu i luga le polokalame a le Sui Taitai ma Limoni ma le Leitio, a ua ou toe fetuunai lava. Ae, maumau ai le taimi. Maumau ai le taimi. A o lea la ou taumafai e general atu lau talanoa, ina ia aoaoina ai i tatou. Ioe. Pule ia, pule ia latou ma o e, ioe, faaleaga le faigamalo fou. Ioe. Ae vaai lea ua ou talanoa i le aotelega o le mea. Tatou tagatanuu, ua ou faanoanoa i le sau o news ananafi. Ua ou vaai atu i le tau tulei, sole pei o le papovi sole. E pei ua ou toe vaai i le taufaoga o vaa lata mai nei o le faiga palota lea nei i le o ia matou i Savaii. Oh, pa uaea pei a. Sole. A o le fesili tele lava lea. Aisea le mea ua toe lolofi atu ai nei, a ua fia ma fia ma fia na fai atu faigamalo, se o, faamolemole o, tuu ane le ie mumu, tuu ane le ie lanumoana, ioe, tautau i luma o lou fale, lea o le a o atu i ou fale. Afai ua e augata e te alu i le falemai, lea o le a o atu i maota ma laoa o le aufaigaluega a le Malo. Ae se i vaai e oo foi i lena faiga, ae le o mafai foi ona fai. O ai la o le a tatou tuuaia? Na tusi foi lea o le lima, tusi i le Palemia, tusi i lea Palemia, tusi i lea Faigamalo, tusi i lea Faigamalo. A o ai le oti? E oti le citizen of Samoa. Ia, tatou nonofo foi, o le isi lava e fefe le tui e fefe le nila, ae la faaaoga lava afioga a le Atua. E se faauta i le tele o le mea lea tatou te oo i ai. Sole, ae. Se lelei le tatou fai, fai, fai. Ia lena. Limoni si ou uso Limoni. Ae alofa. Soia e te toe fealuai ma interview ma feaveai i au tala pepelo. Uma na vavao mai e le Fofoga Fetalai, mapunipuni lelei tatou, ioe, aua ne i afea le mataupu lea. Ae vaai lea ua e muamua e agai i le lalolagi ma faamatala, autala sese ma le talapelo. O le manatu ea o oe e sili ae lou silafia nai lo Heleine, ioe, Sua Heleine Wallwork, ua tofia e fai ma tamaitai loia o le atunuu o Samoa. O le manatu o oe e sili ae lou iloa nai lo le Loia Sili. A o le gagana le gagana ai outou, se le malamalama. O le fai atu o le tagata ua alu atu, e le iloa se mea. Se te le malamalama. O lou malamalama lena, ioe, e tele ai tala a le atunuu ia te oe. Ia lena. Tatou te fia faitau atu nei i luga, oka oka e ni tala. Faatagamai le susuga i le, ae o la e mai sao, a lea ua aumai tala. Aisea? Ona o lea ua tutupu mafaufauga o tagata o le atunuu ma taumafai e faafesootai dots ia, ia nai togitogi ia, taumafai e faafesootai. Ae tou te iloa, o le igoa o le tatou polokalame, e fasa le vale, ae i ai le taimi e sao ai. E i ai le taimi e matua sao atoatoa ai. Ioe. Ia, e toe taamilo ae le ma lau polokalame i le vaega lea na ou fai atu ai i le Malo fou. Ioe. E le isi le tatou, e i ai nai tagata o lou nuu lea ou te vaai atu o lea e mafuta mai. E le o se mea e mitamita ai oe, po o se mea e mitamita ai au. A o le faaaogaina e le Atua o le fasi eleele lea, ia maua ai se Samoa fou. O le a le mea e tau o le Samoa fou? Ia sui le mea tuai Savaii, sui le mea tuai Upolu. Ia sui le mea tuai lea mea ma lea mea, leai. Sui le tagata atoa e nonofo i totonu o le atunuu o Samoa. Sui le mafaufau, sui le loto, sui le tino, sui mea uma, sui so o se mea ia sui. Ioe. A o le uiga lea o le tatou polokalame, le Malo fou e. O lea lava tou te vaavaai atu e satia lava a outou faaiuga fai. E ai, tagata ia taitai o Matagaluega. A o lea lava e pepese atu le tatou polokalame, pepese atu, pepese atu, ioe. Seiloga tou te suia uma tagata ia, na tou iloa loa lea, ua outou ua mafai ona outou fofōina outou manua. Tou te le suia loa, e faatupuina ma faatuputele outou manua. Ioe, ma tulai mai ai tatou i se le manuia o le lumanai. Ua ou nofo lava ma ou toe tilotilo, ua ou silisili sue le taimi, o le a tonu lava le taimi na taunuu ai le vaalele lea i le Aso Lulu, lea na fai mai o le Aso Lulu. Lea ua fai mai le auvaega ia, aisea ua tuai ai? Ae aumaiga le taimi, o le vaveao o le Aso Tofi. Ioe, o le po o le Aso Lulu a malama le Aso Tofi. O lona uiga, ua Aso Tofi. E tea loa ma le 12, meaning that's Thursday already. A o le Aso Tofi, e usu i ai le fono a le Palemene. Aso Faraile, fono a le Palemene. A lea faatoa iloa ai, faatoa manino ai i i le Palemia o Samoa na faatopetope ane ai sina faailoa i le atunuu. O fea e nonofo ai le Taitaifono o le NEOC? Aisea na le faailoa ai i le taeao po, o lea e iloa o lea e usu le fono? E te iloa. Manaia ia o le tasi lea mea, o le mea tau, a o ou faigaluega ai i le kamupani suauu i le taimi na ou faigaluega ai, malosi le mea lea o le safety, safety, safety. E uma le o atu i le taeao talanoa i le safety, alu ai le half an hour, talanoa i le safety. Uma le lunch toe talanoa i le safety, safety, safety. Tou te iloa, si tamai galuega e faapea e fai e le tagata faigaluega, ae te vaai a sau la le tagata, aemaise lava se galuega e ono liki ai se gas, pe liki ai se oil po o se tulaga faapena, e ono aafia ai le ola o le tagata faigaluega. Si tamai mea faapea, o le galuega e fai, e atoa le aso o faatali. O isi pemita e saini lava le pemita toeitiiti e alu i le fale toeitiiti lava le manava. Ioe, o lona uiga, e ta le taimi manava e le i sainia se pemita, e le mafai foi la ona fai e le tagata faigaluega le galuega, na tuu na turn over, na sau loa le tagata continue tuu i ai le sifi na te suia le mea lea. Malosi o le safety. E ala la ona talanoa i le safety, o le mea tau PPE, personal protection equipment. A o lea fai mai na mamai teine e toalima, teine tausimai e toalima. Ia na taamata foi lea i le mea lea. Faaletonu la PPE a latou. Ioe, tatou te tilotilo i ai, e le i lelei la ona faia ma wear ina PPE a le aufaigaluega. Pe lelei mea tau PPE po o le personal protection equipment. Ua ou masani lelei i mea ia. A foi lea ou te fai atu i totonu lava ia o le kamupani suauu, si tamai mea lava e faapea e fai, ae savali mai le tagata o le a faia le galuega, e pei ua e vaai i tagata ia e oo i le masina, o le a felelei i le masina. Ioe, omai ma suki papae, ioe, o masks, o mea uma faapena, full face masks. Ae si tamai mea, si tamai galuega faapea. Ioe. A o lea la fai mai na mamai teine tausimai o faafefea le tulaga o PPE a tatou. Po o le mea na alu atu loa tatala PPE alu atu loa mingle ma le aufaigaluega ma le aufelelei mai lea na omai. E tele lava fesili e tatau ona tali. A tele fesili e le talia a tatou mea, ona e i ai la le mea tau o le fesiligia o Matagaluega a le tatou atunuu. Ae tou te iloa, talu ona ou i totonu i tausaga e toeitiiti 30 ou tausaga i totonu o le kamupani, ou te le i vaai i se tagata na oti ona ua sao se ea po o se mea i totonu, ioe, o le kamupani ona ua leaga PPE. Mea na so o se tagata i totonu o kamupani nei, e te le vaai i se moustache faapea, e te le vaai i ni kalafa uumi faapea, aisea? Ia tight ia mea o, ioe, mo i tatou. Ua ala ona ou talanoa i mea ia, leaga o le mea lea e aumai, ua mamai teine tausi mai. O fea o i ai PPE a teine ia? Na wear ni latou PPE? Na faafefea, ioe, e fetaui mea na latou wear ina pe leai? A foi la lea ua ou talanoa atu i mea ia leaga e i ai lou experience i le wear ina o mea tau PPE. Ioe. Ia lena. O le mea sili lena na leaga le tatou atunuu e. Tatou te fesili ma tusi le lima i le faigamalo, tusi le lima i le faigamalo ua faaletonu faatamala, o le a? Ae le se i vaai lava i le tagata ia ma fesili po o fea tonu e sau ai le mea lea. E tatau ona malamalama Samoa i le New York po o ai lava le Taitaifono, fesili, aisea le mea na umi ai le va o le taimi na taunuu ai le vaalele, Aso Faraile, aso, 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 aso Tofi le fono, ae faatoa faailoa mai e, e Fiame latalata i le faaiuga o le fono i le Aso Faraile. La uma le, ua na vave uma le fono i le Aso Faraile. Faatoa mai. E oo lava i le Minisita lea na ia tautino, se aua tatou te talitonu i tala ave, aua tatou te talitonu i tala ioe, faatupu mai tua. Aisea e faapea, e le i oo i le Minisita tagata ia ua mamai. O le a faafefea ona aumai le lipoti a le Minisita pe a faapea e le i alu atu le Taitaifono pe alu atu le CEO ma, ioe, faafefea ona malamalama ai? O mea uma nei, e tatau ona tuliloa i fesili mo le malamalamaaga o Samoa. Ioe. Ia, o lea na i ai, na i ai uma lava le aualii ia i le tapenaina o tui nei. Ioe. O latou foi na muamua o fai tui. Aisea? Nofonofo lava fai tui. E le se tapenaga ne i te i ua, o le tapenaga e mautinoa e oo atu le faamai i Samoa. A lea e nonofo lava le isi au faaletonu lea i fai atu foi se tatala le fiafia. Ae o le a saga nonofo, nonofo, nonofo fanau le la tama. Ae se i vaai i ai. E toe laga atu nei la e fai tui la ua sioki vailaau. Talu talu ai. Ae leva ona avatu le avanoa e fai tui. Sole tafiola e sole. Ia. O lena. A tatou amai o sau loa le vaega lea na ou fai atu o le mea faafou. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, tou te le faafoua atoa loa le system i totonu o Samoa, feagai lava outou, ioe, ma puapuaga o la outou nofoaiga. Tou te le faafoua loa mea ia e tatau ona faafou, ona outou iloa loa laia lea. Ioe. Outou iloa loa laia lea. Leai e manaia foi le fai ma tuu mai ioe se taliga, ioe se fofoga i le matou tuualalo. Manatua foi na matou, na ou alaga atu ai i lau polokalame, se i vaai lava i le misio lea, muamua ai loa e Tuilaepa lana faasalalauga, le iloa e le Fofoga o le Fono, le aumaia se faaaliga i le Ofisa o Faiga Palota, ae muamua saunoa mai ai Tuilaepa. O le a le uiga o mea ia? A ua uma ona avatu foi fautuaga. Ua a nei? E le i sese le fautuaga. E le i ma, e le i iloga ona, ae oso le, le, le Komesina, oso i le isi mea. Na vevesi ai foi lea o le atunuu. Lea foi la ua tulai mai mea nei, talitonu mai, e i ai se taimi o muamua, e aliae ai foi ni mea o le taunuu atu o le vaa lea, ma le va lea faatoa logo ai ia le Tamaitai Palemia ma le Minisita. Oso le isi alii fai lana faasalalauga i le TV, le Blue TV i Niu Sila. Ese le fuainumera na tau ai. A la e nonofo le media Samoa e le o malamalama po o le a le mea. O ia mea uma, e tatau ona fesiligia, e tatau ona manino ma se i tapuni ai le mea lea, se i taofia ai le mea lea. O le a le mea? Lea la ua faasao atua le nisi o tatou ia e fai mai, aua le, aua le poi lau tala e fai mai ia te au, aua le tau teuteuina, palauvale, palauvale. E, o lou lena, a ia outou silafia, leai e le o au o se faifeau. Ioe. Ia manino pea le mea lena ina ne i te i ua outou faitau mai o au o se faifeau, a o lea ou te fai atu ia te oe, aua le poia Faleolo. A e fia palauvale lava, palauvale. Ae ala ona e palauvale, leaga e te lagolago le mea sese, e te lagolago le mea mate, e te lagolago le mea ua pe, e te lagolago le mea ua faiaina. O Samoa la, o Samoa o le atunuu manumalo, e le o se atunuu mate, o le atunuu manumalo, e le o se atunuu faiaina. Afai la e te sau oe lea Kolehase lea na ou vaai atu nei i ai, o oe la le isi faavalevalea silisili ese lea e ola nei. Ioe. E ese le leaga mo le tagata. A foi na ou fai atu ia outou muamua le mea e tau o le natural vale. Natural tagata vaivai le mafaufau na fanau mai le olaga nei. E i ai vaivaiga e le atoatoa le malosi o le mafaufau. Ae nofo oe ma au ma tatou uma, ave i ai le faalupega o le vale. Manatu i mea na. Aua te fai mai e fai atu lau faafilosofia. Leai, e le se faafilosofia, o lea ou te talanoa sao lava i mea na ou, ioe, na ou tatalo i ai o mafai ona ou talanoa atu. Ou te le faamoemoe e sau se isi i luga i i ma te toalua atu i le faiga o lau polokalame ina ia tosina ai la outou vaai. Leai, o le faamoemoega o lau polokalame, ia aoaoina tagatanuu o Samoa. Pau lava lena. Ou te le faamoemoe i se tagata e fai toatasi atu lava si au amio i luga i nei. Ioe. Leaga ou te le faamoemoe i le mea lena. Ae ou te faamoemoe ia aoga lau talanoa atu. Ioe, ia sui ai lou mafaufau. Ana poto la ia le loia lea, lea e fai ma Sui Taitai, e le saunoa faapea ua faatamala le Malo. Faatamala, a o le a le mea na alu ai e fai tui? Nofonofo lava te i ua alu e fai tui. E le i faia tui faapea, ioe. E mafai ona tui, fai tou tui leaga e faapea e le mafai ona tou malaga pe a le faia tui. Ae le malaga uma Samoa. O le faamoemoe lava o le tui ia, e oo atu le mea i Samoa. Lea la ua oo atu. O le a la le mea e toe fememeai ai? O le a la le mea e toe fememeai ai? E le o le tapenaga ea na fai e oo atu le tui i Samoa? Na. Ana ia oe le mafaufau poto ma le atamai, ona e talitonu lea i sau taumafai atu. Ioe. Na e talitonu le mea lea e taumafai atu ai le tatou polokalame. Ou te le polokaina oe lea e te palauvale mai luga i i. Malilie foi le tatou, ou te le poloka. E sau pea e fai lau palauvale. Ioe, sau pea e fai lau palauvale. A o tatou foi i le tatou, ioe, i le tatou polokalame, a outou o i leitio a le HRPP, aua tou te palauvale. Matamata gugu, matamata gugu, mea na e tau o le tagata faafesagai ma matua mai lava i le laitiiti seia oo mai i le taimi nei. E te palauvale mai loa i i, ia lena. O lona uiga o mea na na fafaga ai oe o le palauvale. Ioe. E te palauvale mai loa i luga o lau polokalame, leai sau tala ou te le tulia ese oe ma le matamata mai pea, leaga ou te manao e te aoga mai, ioe, i le fasa le vale. Ioe. Ea, e te faitau mai e eseese ta mafaufauga, a. E mea na. Sau e aoga, sau e aoga, ae aua e te palauvale i le, ioe. Tau ina e fiafia o lea ou te fai atua le faleaoga mo oe, ae le o lou sau e aumai au palauvale e fale, ou te, lona uiga lea ua e sau e aoao lau palauvale. Ia, lena. Ia, tatou toe foi i le tatou, a. Ioe. O la e na toe usu nei le faatopetope lava le fono a le Kapeneta. Ioe, valaau mai le Minisita, ioe, toe usu nei faatopetope nei lava le fono a le Kapeneta. Aisea ua fono, ioe, fono fono faalautosoo ai faapea? Tele mea ogaoga. Tele talofa e sole. Talofa e si malo fou. Ioe. Talofa e si malo. A lea ua omai le aualii ia sole fai mai. Ia, a o faalogologo mai si ou uso ia Rimoni, Sole, se talanoa i le talanoa a le tagata aoaoina lelei. Ioe. Talanoa i le talanoa, ae aua le talanoa i le talanoa e te vaai maulalo ai i le Fofoga Fetalai ma e vaai maulalo ai i le Loia Sili a le atunuu. Ioe. E pei lava ona ta le tutusa i e fai mai foi ta te le tutusa, e faapena uma lava lou le tutusa ma le Loia Sili. Le taitai ona lua tutusa. Le taitai ona lua tutusa. Faalemafaufau, o le aulelei, o le tino, mea uma, e lua te le tutusa ma le Loia Sili. E alu se i toe nofonofo lelei, pe le toe aafia ai oe lea ua e toe agai i le public ma ave i ai le mea o lea ua aumai ai le saunoaga, ioe, a le Fofoga Fetalai. E aua le masae i ai se isi seia oo i le taimi e talanoa lelei ona talanoa lea i ai. Ioe. Ae aua le soona faalogo atu lava le tagata, ioe, o le a pasae, pasae loa. E faalogologo lelei ma tatou ioe, ma aoao mai. E le matagofie tele lea ituaiga mea. Ioe, a o ta faalogologo atu, toeitiiti soo leitio sole, Ausetalia. Uma le isi leitio, oso i le isi leitio. Ia, o lena. Ia, a o le aufaifesili foi a leitio ia, se e fai ni fesili e iloa e aoga mo tagata uma. Ioe. Ae le o le faapea o le a faalogo atu lava le tagata sole, ia ona omai loa lea ua le fetaui. Na te i lava lea ua fai mai e leai e sese, e sese le mea lea. Fai mai le tala a Tuliaupu, ua ou ioeina. Tuilaepa, according to Tuilaepa, ou ioeina Tulafono ia. Le ese le Tulafono na ave i uta i le Ao o le Malo, ese Tulafono talanoa i i, ese Tulafono na ave i i. A lea na agree. Ah. Tuilaepa total agreed. A lana tala lea na fai mai i le atunuu. Ua ou ioeina. A lea sau le alii lea. Sole. Se i faauta i ai. Ia lena. Le Malo fou, o lea le fautuaga. Toe tilotilo i CEO o Matagaluega. E i ai lava le CEO tou te iloa e talafeagai le faaauau se i uma lana konekarate. E i ai foi le CEO lea lava e, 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 a foi, e fasafasa atu pea le tatou polokalame. Leva ona tatau ona alu. Ua leva ona tatau ona alu. Ioe. Leva ona tatau ona alu. Ia le mea lena e taua ai, ioe, toe silasila totoa. E taua le mea tatou uma lava. We all have feelings. We all have emotions. But when we come, how to do our decision making? Mea pito sili lena ona taua. Ioe. Ia, o lena. La vae tatou pese. Ia, ona a mea foi lea faaauau le tatou polokalame, o lea ua vaai atu ua fia nei ou itula lea ua i ai. Ioe. Mikaele, Alepon, ia, lena. Le se vaai o Mikaele, faafofoga lelei mai lava le la ua avatua. Sa avatu lau tuualalo, a o le i oo le mea lea, faafofoga lelei mai lava au taliga pe a faapea e, Mikaele lea leaga o lea ua tea i luga. Na avatu le tuualalo i le tatou polokalame, toe vaai o lea ua muamua sau i faasalalauga a Tuilaepa le sui o le fono a le Palemene i le 26 o Tesema, a o lea e le i sau se faailoga. O le a le tou ioe? Na tou ioeina? Ioe uma lava e Samoa, e sao. A o lea la e fai mai lau tama lea e sao i ou mafaufauga, tasi lea faavalevalea. Ioe. Tasi lea matua faavalevalea saupau. Aisea? Leaga na te lagolagoina le itu mate. Na te lagolagoina le itu vaivai ma le itu faiaina. So o se tagata e lagolagoina le, a lea ua fai atu le tatou polokalame. O le mea pe ma le mea ola. O fea la e lagolago ai oe? E te lagolago i le mea pe, pe te lagolago i le mea e ola? Le aua te faauigasē i upu. Ioe. O le mea ua pe, tutusa ma le mea ua faiaina. O le mea e ola, o le mea e manumalo. E vai ese le sao. Na tatou o lea e lagolago le mea e manumalo, leaga e moomia e Samoa se Samoa manumalo. E le moomia se Samoa tuilalopopo. Ioe, a sau la ituaiga mafaufauga i luga i i, le fesili, o oe na e faaletonu lou mafaufau. Ia usi mea na faafofoga, mai tatou foi pese, ia mai le faaauau le tatou polokalame. Oh, Malo faafetai o lea ua vaai atu i le tatou taimi 55 toe 5 minute ta le itula e 8. E leai se tatou malo i le afiafi, ioe, a o taeao ia e 2 a tatou malo taeao o le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Laaulialemalietoa, ia ma le Minisita, ioe, le Afioga po o le Fetalaiga ia Leatinuu i le aso a taeao. Ioe, pei ona ou fai atu, toe i ai lava le fono na usuia faatopetope nei, ia na mafua ai ona le faataunuuina le tatou talanoaga i le aso. Ae mo taeao, ia o le a maua atu ai a tatou malo mai Samoa mo lo outou silafia. Se leaga o lea ua ou taulimaina ia le o le birthday request and anniversary, lea ou te vaai atu i luga i i, o le 80 ia tausaga le matua o si tama, le tama ia Futialo Atonio Sagaga. Ia, faamanuia le Atua i lou aso soifua. Ia agalelei le Atua ia ma toe faaopoopo nisi aso se tele, 80 tausaga, tele ia tausaga sole. Oka oka e se faamanuiaga, ai a sou ava i matua e tusa ma le Tulafono e 5, amuia oe, 80 tausaga. Faamanuia tele le Atua, a o soifua le tina, ia faapena foi ona faamanuia atu le Atua mo oulua uma. Pese e toe manatua ai taimi, ioe, o oulua talavou, ia ma tapena mai lo oulua aiga e avatu faatasi ai ia ma le pese mo le anniversary lea ua taunuu mai, ia faamanuia le anniversary, faamanuia le aso soifua, Futialo Atonio Sagaga ma le faletua, ia ma le nofo a alo. Ia faamanuia tele le Atua i lou toe faaopoopo o nisi aso se tele i lou soifua, ia aua lava le feagai ai ma le tausiga o aiga, ia ma mea nei o Ekalesia, mo le taimi nei, se mea o faafofoga, ia uma le tatou pese lea, ia ona toe faaauau lea o le tatou polokalame. Aua te vave alu ese, e lelei lava lou faafogafoga mai i ni mea e tapena faale-mafaufau ai tatou usi mai lau faafofoga, pese lea o le taina atu. Ia ki. Manuia le aso soifua, ia manuia foi le anniversary. Sa ou faatali i le tele o aso, sa leai so'u masalosalo, o i ai se taimi, o i ai se aso. O loo soifua pea o lou Atua, o lona finagalo ia ou faamuamua. O ia lava lena na tofia i taua. Le masina le mananaia o fuga o laau. Ae le i lava le manogi e tosina ai o ta mafaufau. Sa ou saili ai pea o oe loo au. Tu'u mai a lou lima la'u pele ia ita. O le alofa ua moni ua faatinoina. O a'u lava mo oe, o oe lava mo a'u. Le pele ea ua na o oe i lo'u fatu. lelei, le pili e taumafai ia masei. A o le alofa moni e iloa i aso faapenei. Ua oi ai o ni faafitauli e aliaʻi mai se taimi mulimuli, ia nofo uta i ai ma ia sauni. O le alofa ua moni ua sili lea ona taua. O lena foi alofa ua uma ona oaoa i taua. Tumau i le tatalo ma le faatuatua. E le Tama e, faamanuia mai lo maaiga lenei ua fai, lenei feagaiga ua sia ma oe le Tama, ia tautai mai taimi o faigata. E le Tama e, faamanuia mai lo maaiga lenei ua fai, lenei feagaiga ua sia ma oe le Tama, ia tautai mai taimi o faigata. Ia tautai mai taimi o faigata. Ia manuia le faatasiga fou. Ia, lena, Futialo, Atonio Sagaga, ia manuia tele, toe faamanuia atu lou aso soifua, maua nisi tausaga se tele, ia e feagai ai ma le tausiga o aiga, ia ma Ekalesia. 80 tausaga, faafetai i le Atua ua faafualoaina lou soifua, ia aua lava ia mea nei o aiga, ia fanau, Ekalesia. Ia, la tatou agai atu i le vaega lona lua lea o lau tautua mo oe Samoa. Le o toe na ma le laina ia le tulai mai o Samoa. Tatou manatu lava o le a uma lenei tausaga, uma le tausaga tuai, uma atu ai. Ae o le uiga lea o le taumafai na ou talanoa ai i le isi au polokalame i le mea o le, o le, o lou lagolagoina o le mea faiaina ma lou lagolagoina o le mea manumalo. Afai e tele se suiga o le Malo e tagata palota, leai la se mea o le a tatou toe taumafai ai e vanevane se mea ina ia toe tulai mai, ioe, ua faiaina, ua uma, ua toilalo, ua toilalopopo, ua malolo. Ae o uiga la ia o natura o le olaga, lea e te soifua ma ou ola ai, faigata ia ona o tatou, ae tatau ona aoaoina ai tagata Samoa ma tagatanuu, e oo foi i tagata o lenei atunuu. E fuli loa tagata e sui le Peresetene, o le tatou tali masani lava lea, o se mea lea mai le Atua. Ioe, ua leva tausaga o tauave e le tatou atunuu le mea lea, o le taitai na tofi e le Atua. Ioe uma i ai Samoa, ave uma i ai mafaufauga o Samoa. Aisea? Se leaga ua vaai i faletetele ma faletioata, vaai i vaalele feoai ma vaai i vaa tetele o le sami. Materialism. Ioe, faapena le vaai a tatou. Seiloga ua tatou vaai atu ua tutu mai mea, faapena. E tau le faapena le atunuu lenei. E sui e tagata palota pe a oo ina le faatinoina e se Peresetene lo latou manaoga. Pe a oo ina le tutusa le, le a foi, ia, ia, ia talanoa mai, mataulia foi nei e fai debates. Nei e fai debates ia Pelesitene o le la fai ma, ioe, e fua i ai le faalogologo a le tagata palota. A uma ae la tausaga e lua e vaai atu tagata palota, e le o faatinoina ma tele se afaina o le mea na mafua na avaga i ai, o i ina la toe fai ai le isi palota ma le au ai le isi Pelesitene e faauma ai lana 8 tausaga. Ona aumai loa lea o le alaga lea, se mea mai le Atua. A o le mea uma lava lea na o ai le tatou atunuu mai le 20 tausaga talu ai. Aisea? Talitonu i ai le tatou atunuu o mea mai le Atua. O le tofi ma le taitai na tofia e le Atua. E tatau ona tatou toe fesili i le fesili lena. Ua alu fai ae le palota, tumau le LPP. Leai se competition o le palota. Ioe. O lau talanoa lea ou te talanoa atu ai, e ita ai lava le tagata o le, a ia iloa lelei e le tagata HRPP, o le reality lea ta te timu atu ai. E le o se, e le o se fiction. It's a non-fiction story lea ou te taumafai e faamatala atu. Ioe. Ioe, so o le tulaga la lena, e tatau ona tilotilo i ai. Ua sau pea, sau pea, 5, 10, 15, 17, 18 tausaga o alaga pea le alaga lea ia Samoa. Ioe, Tuilaepa na tofia e le Atua. O le HRPP na tofia o le... Tasi lea mea taua ai le tatou toe vaai i le Tusi Paia ma lau faitau i le Tusi Paia. Po o le a, po o, con, po o e, savali po o e tilotilo i le context, po o na out of context. Ia lau vaai i mea ia. Ioe. Ia, 20 tausaga, 21, 23. Vaai atu lava Samoa, ka fia o le vaa o mala le mea sole. Ah, fai mai loa lea ma le Atua, ioe Samoa, o le a ou ioeina le mea ua outou tagi mai ai. Na ioe loa lea o le Atua e fua i le palota a ona tagata. Liliu a tagata, liliu faapea a sui i le a foi, i le, i le, i le palota laitiiti lea na fai. Faapea ai atu, ae oo mai i le, i le palota laitiiti, sui a tagata, sui lava sole, sui a. Na o le lua tagata na maua. A o itumalo na manumalo ai, e tau e le HRPP o itumalo a latou. Uma foi lea o le palota, a lea ua o fai mai ua faasee e le Malo fou tagata palota i le tai miliona. Ua le iloga se e a lava pe a admit ia, ioe, ma faapea mai, ia, tatou alo i le isi 5 tausaga, ae vaai lea foi ua alu atu lenei mea. A na le fai atu nei, soia le tusitusilima, soia e le o se taimi lenei o le tusilima i tu ae se lima i se mea sese. E le tau, ioe, e alu ua uma na tusi, tusi, tusi le lima, ae oo at the end o, lana, o se saunoaga, fai mai, ia leaga o matou lava ia e matou te omai matou te galulue faatasi ma le. O le a le aoga e toe omai e galulue faatasi, a ua faafia ona feau le mea fai mai o le a? Soia le kalapelo sole. Soia. Soia le oolea le atunuu. A foi le ua fai atu e le o toe valea Samoa o le ala lena o le liliu o le palota. Sole leaga le atunuu e popoto ona tagata sole. Leaga le atunuu ese le atamamai o ona tagata ma lana filifiliga. Faatoa ou iloa lea i i se atunuu popoto sole. Ioe. Ae 20+ tausaga o se history nei le lalolagi atoa sole. O se Palemia sili nei lona history, 20 umi le Palemene. Ae vei i le isu ia, sui ia e le palota, sui ia tagata, a o ai na musumusuina tagata? E leai se malosi o Fiame, e oo foi i se lelei o se lauga a Laauli lea e lauga i e le liliuina e lauga, e le liliuina e Fiame, e le liliuina e Leatinuu, e le liliuina e Olo, e le liliuina, ioe, e i latou o lo musumusuina e le Atua le tagata palota. Na, E mea sili na faigofie ma malamalama gofie. Ae le o le, ia vai lea tiga lava lea. Toe fia, aso lufi, toe 3 pe toe 4 aso o Ianuari, make foi Ianuari latou. A o lea lava e toso pea ma toso pea, ioe, faaleaga atu o, faaleaga atu i. A pe a malilie ia, tuu le 5 tausaga nei se i fai foi si a latou mea. Tilotilo po o le a se mea latou te mafaia. Tatou vaavaai pe mafai ona latou mulimulitai ia latou anavatau na fai. O le mea lena e tau o le Malo, ioe, e tonu ma sao mafaufauga o tagata. 20 tausaga o outou sapi outou i i, e le i aumalie. Ea, e faigata le mea toe tago atu i le taga ua pu, a. Vaai la i ai. E le faigofie le mea toe au tago atu i le taga ua pu. Aisea, taalo i tupe i tausaga e fia. Ai, e mai le, e le fefe le tatou polokalame e talanoa atu i mea ia. Ioe. Matagofie le mea o le taalo, taalo, taalo. E pei lava o lea i le casino sole. Ia te silafia foi o le casino e te le iloa le ao ma le po. E te ulu atu i le, ioe, i le ao, alu ma le po, ioe. E toe oso atu i fafo, faatoa iloa lava le po e te oso atu i fafo ua matua leai lava se tupe i le taga. E oso atu i fafo, sole e sao i le pogisa le mea lea. E ao faasoloatoa totonu o le casino. E pei o le mea lea. 20 tausaga o sapi le mea lea. A. Ua sapi sapi nei la ua. E ua lava foi la outou fue. Ua lava. La saga fai i fea? Le Malo fou, e sa i la outou gagana le upu lena. O le a? O le fue. E sa ne i outou faia le mea lena o le fue. E fue ni a? Lele tau faasoasoa le tupe a le Malo. O a mea a outou atu e fue? Ioe. E le tatau la ona palavavale mai se isi ia te au, o lea ou te talanoa sao atu ai, facts, lea ou te talanoa atu ai. A, lea ou te fai atu i le Malo fou e sa. O le matou fautuaga lea. Aua ne i alu ma le mentality na e alu se isi e fue ai i totonu i i. A fue sole le ni tou mea. E le ni mea outou. Lau eleele le ni mea outou. Tupe le ni mea outou. O a la mea a outou e fue? Malilie outou loto le Malo fou i tulai mai nei. Ioe, leai se tou mea toe mafai i fue le aualii ua leva ona fue le 20 tausaga. Ae omai outou e faatumutumu lelei mea ia na fue. Ioe. E foliga e malie lau talanoa lea ou te talanoa atu ai le Malo fou. Ioe, ia, a, aua foi te toatamai pe a avatu sao se fautuaga. O upu o le alofa e le mafai ona alu ese ai le tatou polokalame. Mea ua leva na fue ua omoomo ma pupu, o la outou galuega la lena e fai. Ioe, toe polesi mea omoomo ia. Toe polesi mea pupu ia. Ioe. Ae aua ne i outou omai, don't you ever come with the same mentality. O le a? Fue. Sa. E sa i lau tou vocab le upu na faa-Samoa o le a? F U E. F U apostrophe E. Fue. Aua ne i outou omai ma le mafaufauga lena. Ae outou omai ma le mafaufauga, faatutumu mea na fue. Faatutumu mea ua pupu. Faatutumu mea omoomo. La outou talitonu lea, e pepese alalaga Samoa pe a faapena ona outou faia. And guess what? A outou le manuia ai, e manuia a outou fanau. E manuia ai alo ma outou fanau. Aisea? Faamativaina outou mo ou tagata, tagatanuu Samoa. Se le manaia o lena mentality. Manaia ia o lena mafaufauga. Ioe. Aua ne i fefe i mea ia ua tulai mai, aua ne i faafefefefe la outou faaiuga i le faamai lea ua alu atu. Pe 26, 27, toe o taeao faaopoopo le 4, pe o taeao faaopoopo le 5, po o le a. Aua, aua, aua le fefe. Loto tetele. Ioe. A le igoa na e faaigoa ai outou. Afai na outou tatalo i le Atua, aumai le igoa e faaigoa ai outou, tou o i le Atua i aso uma. Ioe, e tetele lava, ioe, le omai o le lalolagi, ae manuia mea tou te faia. A o i ai se faipule e toatasi o mafaufau e alu atu e fue ai i i, e le o i, e le o le faigamalo lea e tatau ona e i ai. Leaga o le faigamalo o lea na tatalo i ai Samoa, o se faigamalo e na te faatumutumuina pupu ma omoomo. O fea e sau ai pupu ma omoomo ia? E sau i tagata na latou fue, eli ma fue manuia o le atunuu. Toeitiiti lava atu ai Samoa. Lena. Ioe. Too, fata too, o fai si umi o lau, o si au. Pei ona fetufaai ai i le tele o taimi aemaise before the April general election o mataupu ogaoga like LTRA 08, tolu pili faatolu, tafatolu, ioe, ia, faamalie atu uso, ua vave tele le alu i luga o le computer, ua nimo atu ai, ae na ou fia faitauina atu lava e manaia ia le manatu o Fatatoo. Ia, e faitau ane le tagata, ua nimo atu i luga ma lau computer, ia e faamalie atu ai, ioe. Atonai Mailata Talaimanu. Viia lava le Atua, faafetai i le Atua ua tatou aulia mai lenei aso matagofie, aemaise le soifua ma le laulelei o tagata uma. Amene. Lau Afioga Tuilaepa, faafetai. Ia, leai, Lailoa, ioe. Faafetai tele, faafetai mo le tautua. God continue to bless us. In Jesus name, amene. Manaia, faafetai tele. Ia, pei o nai vaega tetele ia ou te, ioe, tele, ua nimo, vave nimo i luga ia fautuaga a le aualii i HRPP lea e fai mai ai au. Ae leaga ou te sauni atu e faitau, ia ae nimo ese atu loa ma luga. Ae lelei lava ona faitau mo lo outou silafia. Ia, ona oo mai loa lea o lau polokalame Samoa, ina ia ou uso faasalalau o lo o i isi atunuu. E i ai si ou uso i si ou uso leitio i inei i luga i Utah, ia pei e tai tutusa o ma mafaufauga, pei e tau tutusa, pei e ma te lagolagoina le mea manumalo ma le mea ola. Ioe, le ma te le lagolagoina se mea pe, po o se mea mate. Ioe, pe ma te lagolagoina se mea ua toilalo popo. Ia le leitio lea i uta, ia ma au pei e faapena. Ia, a o nai ou uso a leitio na i ina i Niu Sila, Ausetalia, ia, o lea lava le manatu. Ioe, tatou agai sao i issues, ioe, mo le, ae aua tatou te taumafai e tatou talanoa i mea moni ma issues ma mea o lo o tulai mai ina ia faigofie ona malamalama le atunuu o Samoa. A e fesili mai ia te au, o le a le mea e tau o le mea ola? O le a le mea e tau o le mea pe? A lea na ou faamatala atu nei le eseesega. O le mea pe, o le mea faiaina, o le mea toilalo popo, o le mea ola, o le mea manumalo. O Samoa la, e le o se Samoa e mulimuli i ni mea pe, ioe, po o ni mea mamate. O Samoa e fia mulimuli i mea e i ai le ola. Ioe. E pei e faapena le lau talanoa atu mo oe i lenei taimi i Samoa. Se i tatou omai tasi lava, o lea ua ou vaai atu o lea ua taunuu mai a tatou tala fou mai Samoa. Ia, usi mai lau faafofoga. Talofa lava o le siufofoga o le taeao fou mai Apia lenei itulā ma ana tamua. Talu ai e le i mama mai i tua le siama i le atunuu lautele, lea ua faaiugafonoina ai e le Kapeneta fuafuaga e pei ona saunoa i ai le Afioga i le Palemia, Fiame Naomi Mataafa i lana feiloaiga ma Tusitala i le taeao o le Aso Faraile nei 28 o Ianuali. O le a toe tatala galuega, pisinisi, maketi, ma auaunaga uma a le Malo. E faataga faatasiga ae tapu i le 30 tagata i taimi uma. E faatagaina na o vaalele e aumai ai uta ma oloa i Samoa seia i ai nisi suiga. O le a faapafala faigamalaga mo tagata faigaluega faavaitaimi e malaga ese atu ma Samoa pe ulufale mai foi seia i ai se taimi. O le a taofia uma faigamalaga mo tagata e toe foi mai i Samoa seia i ai se taimi. E faaauau faigamalaga i le va o Upolu ma Savaii, ae tausisia le va e 2 mita o tagata uma. O le a tatala le taunuu mai o vaa oloa ma vaa suauu i Gauta, ina ia faaauau pea ona maua oloa moomia mo le atunuu. E faatagaina taavale laupasese i le taitoafa o pasese. Mo pasi, ia faatapulaa pasese i le 20 ina ia nonofo valavala. E taofia pea le tatalaina o aoga uma, ae uunaia le faaaogaina o faiga faatekinolosi ma isi auala faaonaponei e amata ai aoaoga, ma e taofia pea tamaiti i lalo ifo o le 12 tausaga ona vaaia i nofoaga taitele. O aiaiga faasoifua maloloina e ao ina usitaia i le laasaga lona lua lenei. E aofia ai vaega nei: faaaoga talifofoga i taimi uma, tauave ma faaali pepa tui o le Koviti i taimi uma, faamalosia le valavala o tagata e amata atu i le 2 mita, faaauau le faiga o tuiga mo i latou e le i maea pe le i faia foi, faaauau tuiga o suesuega mo i latou o faanofoesea, amata le tui lona tolu po o le booster, faasolo tuiga i falemai i taimi ua talafeagai. E amata faamamaluina nei suiga i le maea ai o le piliota o le tapunia o le atunuu i le 6 i le afiafi nei. O lenei fuafuaga i le laasaga lua e faaauau mo le 2 vaiaso ona toe iloilo ai lea. Samoa e matou te O se tala fiafia mo le atunuu femalagaai i le va o motu i Savaii ma Upolu, ua vaiaso atoa o motusia mafutaga valalata ma aiga ae o galuega. Mai le 260 tagata o lo o faanofoesea e aofia ai le pasese ma tagata na faigaluega ma le 27 o i latou ua maua ai le siama Koviti-19, e oo mai i le Aso Tofi ananafi e leai lava ma se tasi o aliali mai ai ni foliga mai, ma o isi suesuega o i latou uma na na faia i le Aso Tofi 27, e ese mai le 27 ua i ai siama o le Koviti na maua mai i suega a i latou uma o taua i luga. E leai ni siama o maua ai, ae e oo mai i le aso 27 o Ianuari e leai se isi o i ai i lo tatou atunuu po o tua atu o nofoaga faanofo vaavaaia ua maua mai ai se siama. Ae o suega na ave i Niu Sila e maua ane ai e ono siama i tuaiga o le Omicron ma le tasi o le Delta e pei ona faailoa muamua atu. ae tele isi suesuega o lo o faatali se tala mai Niu Sila. Ae le tautua vaa i le va o motu, na taunuu lava le malaga lea na ave ai uta sapalai mo Salafai, e leai ni pasese na ave ai e pei ona fuafua. Mai le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui e 12 moliaga na faia i le Aso Toonai 22 lea na amata mai ai le tapu ma le lata i le 300 fautuaga na ave. Ofisa Fui Mu e 105 valaau na tali atu i ai, 13 i Savaii ma le 92 i Upolu nei. O le agaga faafetai lea na maualuga i le Pulega o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui ina ua fesiligia ai le Afioga i le Sui Komesina Auapaau Logoitino Filipo i le tulaga na i ai le atunuu talu mai le Aso Toonai talu ai le amataga o le lokaina ia po o le tapunia foi auā ia sa o le Koviti e oo mai i le taimi nei. Maua le avanoa e momoli atu ai le agaga faafetai i le mamalu o le atunuu e tusa ai ma le latou lagolago foi i le faamoemoe o le Malo, aemaise foi le galuega o lo o feagai ai ma Matagaluega o Leoleo. E le gata foi i lea, ia o le agalelei foi i le taumafa ma vaiinu o lo o foai i tatou poloka lea o lo o galulue ai leoleo. E avatu ai le agaga faafetai i le tulaga lena. O le agaga faafetai lena ona o le ese atu foi i se o le lalolagi ona o le tulaga lea o le agalelei online o se faatinoga o le galuega. Ia faamoemoe i le aso le 6 o le afiafi. O le agaga maualuga lena o le Matagaluega o le agaga faafetai ona faia faatinoina ma le filemu le faamoemoe sa faapea ona lata ma le tatou atunuu mai le la Aso Toonai seia aulia. I nisi o tala o le ave o le faamuamua a le Faatonu Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina Doctor Naseri i se tasi o ofisa faasalalau i atunuu mamao e faalauiloa ai le laasaga fou o aafiaga o Samoa i siama o le Koviti ae tuu ofisa faasalalau i Samoa. Ua o se laasaga faaituau ma le toe tuumaulalo lava e ia o lona tagata, unfair and unprofessional, e pei ona tusi atu ai le Peresetene o le Asosi o Tagata Tusitala ma le Au Faasalalau, le Susuga Lagi Keresoma, i le Faatonu Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ma kopi ai le Afioga i le Palemia, Fiame Naomi Mataafa, kopi le Minisita o le Matagaluega o Soifua Maloloina, Valasi Togamana Tafito Selesele, ma le Taitaifono o le Komiti a le NEOC, Agafili Shem Leo. 5 itulā talu ona alu le faalauiloa a le Faatonu Sili i Niu Sila, ae faatoa togi mai le tala i le au faasalalau i Samoa, e logo ai le atunuu o isi tagata e toalima ua aafia i le siama o le Koviti. Na talanoa ai le Susuga Lagi Keresoma o taimi maaleale faapenei i lagona o tatou tagata, o le tiute tauave lea o tagata faasalalau ma tusitala o le logologo o le atunuu lautele aemaise lava i Samoa nei o lo o tupu tonu ai le faaletonu. Popole, o le concern na faaali e le vasega o tusitala ona o le tulaga lea, matau mai o le taimi nei, o le mea pito sili ona taua i le taimi nei, faamaumauga faamatalaga, information, o lo o faatali le atunuu i faamatalaga e tusa ai foi lea ma le faamai o le Koviti po o fea ua agai i le taimi nei. Peitai, e taliga ia le vasega o tusitala Samoa ma le atunuu, ia ae agai ia le Faauluuluga o le Soifua Maloloina i le media i Niu Sila ma, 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 ma faamaonia ai nisi o, o, o cases fou e lima, ia o lea e taliga le atunuu. O le channel lava ia o le communication e tatau ona agai mai le local media. Tatou la lea avatu le tala i tua i tatou le atunuu o lo o lo o faatali mai, ia peitai, o pei ua faatauagavale le silasila le New York i le tautua foi a lii ma tusitala o Samoa e pei ua agai i o i fafo mai ia te au lava ia. It's very unfair and very unprofessional. E tatau ona aumai le faamuamua. Siufofoga o le taeao fou mai Apia ma Natamua. Manuia toega o lenei afiafi. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Ripio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach, o loo maua ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le Al Rupios Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau Vaile te pese nei mai mau Afifi malu o le tama Vaile lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masae pape o se pomo Le la mai loa o le tama se whaala i te Ituaiga pese lava nei sole na o le oso fia ai le mea e maua atu. Talofa e. Ia o le a lou manatu i lenei taimi? Ta te toe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. E moni. I le taimi o le, ia aemaise lava le tama lea, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i lenei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e te tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Al Rupert Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma ai mea ia? E maua uma i ina se i te alu atu ua uma ona sound le Al Rupert Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupios Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupios Junior Market. Lena la ua outou faafofoga mai Samoa i tala mai le tatou laufanua. Tele tala manaia na e te faalogo. Tala muamua e manaia le faalogo, ua tatala le le ua tatala le a foi le tau o le mea. Le le gata ina tatala le alavaa, ua tatala le le vavao, a, tatala le vavao lea na tuu lea. Ia pei o mea manaia na. O le isi mea sili ona matagofie, leai se tasi o le community Samoa o tagata, ioe, ae le faapea la o le a faatalale ai Samoa, ae pei o le tala sili lena ona fiafia o lo o tumau pea, ioe, Samoa i lona Samoa masani. Ioe. O le mea la lena e taua ai le mea o le taumafai atu e fai tui mo e fai tui. O le faamoemoe maualuga e oo atu le faamai i Samoa. Ia lea ua oo atu. Vaai la i le manaia o le mea o le alu atu ua i ai le tagata ua uma ona tui. Ioe. Na ou faalogologo i le polokalame a le Sui Taitai, ia le Afioga ia Fonotoe, le Fetalaiga ia Fonotoe, ioe, Lauofo. Na ia aumai ai le manatu faapea, na te talosagaina se Komisi Suesue e suesueina le oo atu o le faamai i Samoa. O le a sau faafofoga Samoa? Talosaga le Sui Taitai Fonotoe i se Komiti Suesue latou te suesueina le oo atu o le faamai. Ia vaai la i le mea lea na ou talanoa atu ai nei. Na ala ona fai tui, ona e oo atu le faamai. E le i faia e faapea e tapena ina ne i te i ua oo atu. Na fai tui. Faamoemoe outou na e felelei, tou te felelei tou te omai i fafo. Aua e le faimalaga uma Samoa, ae na ala ona fai tui, e mautinoa e oo atu le faamai i Samoa. Aua ana le mautinoa, e le fai la se mea e fai ai tui. E tau manino le mea lea e talanoa atu ai le tatou polokalame. A na faapea e mautinoa e le oo atu le faamai i Samoa, e leai foi la se mea e vavao ai le tatou atunuu e fai tui. Ae ona o lea ua nonofo ma le mautinoa, ia a lea ua oo atu. A lea la ua fai mai ia Fonotoe, fai mai Fonotoe e na te talosagaina se komisi suesue. Ia la tau fai langa fai le komisi suesue i le faamai o lea ua oo atu e le o oti se isi i le faamai i le taimi lenei. Ma le misela ua fia 83 tagata e fiu e anau ia nai tagata sa tu i le Itu Agai e anau e fai se se ioe se komisi suesue matua mumusu lava mai o sole. A o lea la e le i oti se isi, a o lea ua fai mai e fai le komisi suesue. A o lea foi ua le tutū mai, ua uma foi ona tapena le komisi suesue e foi atu loa pe a malo le palota, o atu suesue Fiame ma le toafa o latou. Ai sao e puaa. Ai sao e puaa lena lafo na faatu. Ae ai ai ana toe tu atu, se i faauta i mea e faufau. E le manumalo mea faufau Samoa. E le manumalo se mea e tapena faapena. 83 tagata feoti, ae tauanau atu e fai se komisi suesue, suesue le a? O le a le mea o le a suesue ai fua? E le o le faamai lava ia ua oo mai, se faauta i ai. O winti winti e. E feoti tagata e fai mai winti winti e. E a? A o lea ua talosaga mai e fai se komisi suesue pe faafefea ona alu atu le uso e matua fafine. O i latou ia na o atu ma le faamai, a outou ua uma uma ona fai test. E le faatamala Ausetalia. E le faatamala kamupani vaalele ma tagata o lo o, ioe. E pau lava si opu na e opu ai, le iloa po o ai le aiga lea na o atu ai. Le iloa tonu po o ai le aiga. Sole. Ae te fai atu e maumau ai le tatou taimi e sue lena mea. Pau le mea o lo o taumafai e faamanino lo tatou atunuu. Na ala na fai tui o Samoa e oo atu le faamai. A o lea la fai mai e fai, ia a toe fai i fea na suesuega e fai, ngā komisi suesue, e le ua ala na fai tui e oo atu le faamai. Po o le a le ituaiga oo atu ai le faamai i Samoa e, e oo atu le faamai i Samoa, especially le variant lea ua i ai i le taimi nei. Ioe. O lea ua, i nei atunuu o le faamai e lele i le ea. E le tuli ina e pai atu ma papai mai, e le tuli ina e sogi atu pe fusi atu pe haka atu pe haka mai. E le o toe tulia le tulaga lena. Tulia ai si ta talanoa, ioe. Sau lou ea, alu atu lou ea, ioe. Ia ma le lele ai lo tatou feoai e leai se tatou face, leai se tatou mask e faia. Mea na e taua ai, mea na e alu ai le tatou taimi. Talanoa i mea na. Ae le talanoa lea i le fai mai e suesue ni a? O a au paupau e suesue ni a? A suesue suesue nei vili ae o i ina na faia le mea o atu ai tagata le aiga lea, o le a le mea o le a fai? Ae o le a tatusi tatusi lima. Ioe, e le o se taimi o se tusigalima. Ioe. A o le taimi o le fusi atu fusi mai, tatou e fai se mea ia manuia. Ia o a la o lea ua aumai lea ua tatala le sa. Lea ua talai talai ia nofoaga e o. Aisea? Leai se tagata Samoa ua pisia. Na o i latou lava ia, lea le iloa po o le a le suesuega lea o le a taumafai e fai i ai. A, sole, e matua o loka faavalevalea sole e vave goka valea sao i i le mea lea alii. E se i fai ia ma, ioe, o tagata sole o tagata, o lea fai mai o le loia, Sui Taitai. A o lea ua talosaga e fai se komiti suesue. A fai fai nei la le komiti suesue e o atu fiu e sue po o ai na sainia pepa o ai na o atu ai le aiga lea. O le a la le tala a tatou e fai? Alu ai tupe, alu ai ma mea maimau. A ua leva ona augani atu le atunuu e fai se komiti suesue o le misela ua 80 ma ona tupu po ua 100 foi tagata feoti ae mumusu. O le a faafefea nei lana fai? O le manatu ea na outou e manao e fai le komisi suesue ae le mafai e le isi vaega ona talosaga ia tulaga faapea? Ae sole. Manaia le fuafua tatau. Lynn Kolohase, o ituaiga tagata la ia ou te fiafia i ai. A, fai atu le taugata o le soifuaga. Ou te fiafia la ia Lynn. Lynn, ioe, faafetai tele mo le, ioe, manaia lou igoa. E te silafia Lynn, ou te malamalama i le aiga lena e te faaaoga mai lona igoa. Ou te fiafia la i ituaiga ia i Lynn e aumai, e aumai lona manatu, a, e aumai lona manatu foi lele e mafai ona ta faasoa atu i ai. Ae aua le palauvale mai, ia o le a le tatou mea e maua i le palauvale? Ae sau, po o le a le ituaiga sau, ou te fiafia tele ou te talanoa i ituaiga tagata faapea. E. Tatou te o loa i faiga o mafaufauga, ia o lea ou te fai atu. Sau e faaali mai ou mafaufauga, ia ona ta talanoa loa laia lea. Ioe. Se i fai po o ai la o taua e fai si malosi i si mea lena. Ia lena. Lena Samoa, a e alu nei ma le mea lea e, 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 e tapena atu e le tatou polokalame, e le i faia ni tui o Samoa ina ne i te i ua oo atu ia lena. Mafaufau foi lea e faasagatonu lou finagalo i le tala lea e fai atu. Na fai tui o Samoa e le i tapena ne i te i ua oo atu. Afai o le mafaufauga na ne i te i ua oo atu, might as well aua, don't do it. Aua le faia. Ioe, ae na ala ona fai, e oo atu le faamai i Samoa. Ua fia ni mai e oo atu i Tutuila latou? Lua, tolu, alu atu le vaalele i Hawaii ma avatu le tagata mai. Vevesi, vevesi. Ae le faapea se taufaaleaga o tagata Tutuila sole. E uma lava te i ua maui faatasi atu. Uma atu. Toe sau le tala, ia ua leai se mai, ua le ua, ua malosi. Se faapena uma si a tatou mea lena e fai i, i, i le Malo Tutoatasi. Ioe. Vevesivesi ai mea la, o ane tatalo ma punonou i le Alii ia, ia malolosi latou na, ae aua ne i pai atu i le atunuu. Ae a omai na o le taumafai e faaleaga ma taumafai ia leaga ma taumafai e tusi le lima ia faaleaga le Malo fou, ia o a paupau a tatou e maua ai? O a ni mea mananaia mo Samoa e maua ai? O le sole. Leai se mea tatou e maua ai i le mea o le, ioe, ia lena. Lea ua aumai nei le tala mai Samoa. O le upu papalagi lea na faaaoga mai nei. Very unfair and unprofessional. Very unfair and unprofessional. O ai lea faatatau i ai? O le CEO o le Ofisa o le Soifua Maloloina. Matua le fiafia lava le media a le tatou atunuu, media a le Malo. Aisea? Faasagasaga i Niu Sila, ave i ai siona foi ma faamatala i ai tagata ua, ioe. Ae pogisa faasoloatoa tagata e tatau ona muamua, ioe. Malo Lynn, malo, manaia. O, o fea pupu, o leai faafefea ni pupu. O lona uiga o oe le isi, Lynn le isi tagata e le iloa le mea o, o tupe le iloloa a Samoa. Ah. Te le o, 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 o fea o i ai ia tupe o lea e fetagisi ai le Malo, o tupe o le tsunami, o fea foi la tupe o le, o le, o, o le misela? O le a le ni le pupu na fai mai Lynn Kolohase, se i taga faamatala mai lou atamai. Ia, lena. A fai atu lava sole i nei tagata sole sao ai, e, o le ala atu tagata la ia lea sao ai le tala foi le te fai atu te manatua ai le ote a si ou tinā i aso ia ia, ma, ia matou i Savaii. E ai alii agaoao alii se solofanua ua poto atu alii ia oe alii. E alii agaoao se mai le lele ua tautala mai ma sau e fai tatou feau lou kaa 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 sole leai se aoga na o lou sau. E te alu i ina na o lou fai ma e oso i le malae lakapi e aumai le polo lakapi e ai. O ituaiga tagata la ia e laualii uma lava ia ou te vaai atu i luga i i. E fetaui i ai la ituaiga ote lena. Ah. Ioe. Ai aga faatonutonu soli ni solofanua i nei tagata. Se manu ua leva ona ausingosingo mai le solofanua ma tau mai a tatou, ua tatau ona tatou move. Ah. Yeah. Ai aga aoai ni mai le sole. Ua atamamai sole. Ioe. Yeah. Malo Lynn, ioe. Nga, lea ou te fai atu, pule lava oe i le ituaiga sau, ae aua si ou tuafafine foi, po o si ou uso foi, aua e te palauvale, aua e te palauvale iloa i ina lou valea. Ah, Aua e te palauvale, manaia lava lou aumai o ou mafaufauga, sau ka fetoai i luga o mafaufauga, ia ona e silafia ma ou te le faatauina lou valea, ioe, fai lava oe ia. Ia o lena. O lea ua alu ia le tagata lea, tasi lea tagata a o faalogologo mai le Tamaitai Palemia, ua tatau ona alu. Ua tatau ona let go le tagata lea. O ai le tagata lea? Le tagata lea, tatau ona alu le CEO lea. Ma o le mea moni lava e tatau, ioe, e tatau ona tatou malamalama. Ia se vaai ua aumai le faase... O le a le mafaufau o le tagata na alu ai, alu i le lalolagi tele, ioe, le aufai news a Niu Sila, ae le mafai ona latou logoina o fea o i ai le chain of command. Po o le mea e malamalama le tatou i lena mea e tau o le chain. Oso muamua faa-step, agai muamua i le media Samoa, ia faatoa agai atu ai, ioe, i fafo. Ia tasi lena mea tele o lea o lo o tulai mai, ioe. Ia ua tali mai le taitai o le aufai news a Samoa. Very unprofessional. Ioe. A o le mea tonu lava, ese lou fiafia sole i le faafofoga nei i le siufofoga o le Palemia lea na aumai nei lana saunoaga. Ioe. Ia, lana saunoaga faapitoa lea na aumai nei news. Lea ua aumai ai le latest lea ua tuu i Samoa. Leai se tagata, very calm, very, e le se, e le vevesi vale ma taumatemate, ma taumatemate ni upu ma ni tala. Ae aumai tonu lava le feau, ioe, e toe settle down, ioe, ia lana, e settle muamua faatoa aumai ai se faaiuga. E le faatopetopea, e le faanatinatia, ioe. Ioe. E pei ona ou fai atu, po o ai lava le tagata palauvale ma faaleaga au, ou te le popole ai. Ioe, ou te le popole ai. Ioe. E ese lou fiafia ia Lynn. O lou fiafia ia Lynn, sole le palauvale ae sau sao ae aumai lona finagalo. Lynn, ia, leina se i uma lelei ona ta talanoa, vaai se mea pe te vaai i lau telefoni pe te vaai ae i lau messenger, ia valaau mai ai ta talanoa lelei, ia ma ou faamalamalama lelei lou mafaufau, ioe, ma faailoa atu ni mea e o lo o nunumi ia te oe e te malamalama tele pe a ou faleaoga ia te oe, ioe, pe a e sau e te faleaoga ia te au, ona e manino lelei ai lea. A Lynn, si ou tei foi. A le o lena foi, ia, faatali se i uma le tatou polokalame, ona ou alu atu lea e faaee ou lima ia te oe ma fai atu se tatalo ia te oe, ioe, e faamanuia ai ma faamanuia ai oe. Pe a ou le maua se faifeau i lenei aso, ioe, na te faaee atu ona aao ia te oe, Lynn, ma tatou uma ai e palauvale mai. Ioe. Ia, o lena, o lena le tatou polokalame i le vaega, le lau oo mai i le vaega lea, lena, lena avatu faatasi ma le tatou faasalaga faapisinisi lea na avatu, manatua tatou uma le koko Samoa, ua leai se tatou koko Samoa. A lea toe taunuu mai i le aso Faraile nei, Aso Toonai nei, talaatu taeao, talaatu taeao tatau ona oo atu ai i lou faitotoa ia le koko fou lea e taunuu mai. A o lona pona, e taunuu mai foi le koko fou, ua taatitia uma oka a tagata. Ioe, ne i te i ua e tuai mai, e misia loma nei, ia manino lava ua leai se tatou taeao, si tamai mea lava lea e totoe, e le atoa se 10. Ioe, faamalulu atu pe a leaga ua vave foi le toatele o i latou ua oka mai a latou koko. Ia, o lena, lea la ua fai mai toe 20 ia e totoe mai le oka fou lea ua, ia. Ia, o tatou lea ua outou faafofoga i le tatou container, ua i ai le suiga o le vaa, o lea ua le mafai ona faataunuu ona o suiga o lo o i ai ia taunuu atu o vaa i Samoa, ia mo lautou mo i latou ia e faafogafoga mai, ia o le tatou uta lena pei ona tau atu, o oloa a si o tatou atunuu. Container muamua a lo tatou Malo o Samoa. Lea la ua tuua ua le mafaia ona o tulaga o lo o i ai Samoa i le taimi nei, a o mautinoa lava o le masina o Mati. Ioe, mo lo outou silafia, ia e lelei ona outou iloa le vaega lea, ioe, le tatou koko Samoa, o luga i Seattle, o lo o i ai le afioga ia Leota Peter Strickland, ia valaau ane o lena ua uma ona ou avatua le telefoni, se i aumaia le telefoni a Strickland faamolemole. O luga i San Francisco, ia o le susuga po o le fetalaiga ia Lio Musu, lena o lo o i luga i San Francisco, na e taunuu atu ai ia le oka i le aso Lulu. Telefoni mai lau telefoni, ona ou avatua lea leaga e le o ia au telefoni ia i latou, ioe, faamolemole. Lio Musu mai i San Francisco, mo i tatou i San Francisco, sili lalo lagi i ai faaitiitia ai foi ia lou lafoa atu ai nei, e le taugofie foi le lafo atu a local o tatou i ina i San Francisco, o ina o tatou i luga i Seattle, ma tatou uma i se tete tu lalata i ai Seattle, i Washington, ia valaau ane ia le susuga ia Leota Peter Strickland. Se aumai le numera Leota faamolemole. Ia, o lena, e ma le vaega mulimuli, tatou polokalame, o lea, toatele o i tatou, lea o lo o agai mai i le fagu lea ou te uiina atu i le taimi lenei. Ae ou te le i agai e faamalamalama le fagu lea. Lelei lava ona ou amata atu i le mea lea. Asia, o le igoa Asia Redox Cell Signaling Molecules Supplement. Upu mulimuli lava lea na ou tau atua, o le supplement. Ia, po o se mea o le a sau faa-Samoa fetaui i le supplement. Mea kau supplement, nutrition, e i ai o le mea kau nutrition, e i ai le Herbalife. O le vai lea ia ma le vaega lea ua taua o le New Skin, they don't have to be approved by the FDA. They don't have to. Aisea? Because they are not medicines. E le ni, e le ni medication, e le ni medicine, supplement. Manino, e lelei na e malamalama, ma ou faamalamalama lelei atu, ina ne i ai sau toe faasea mulimuli mai. So o se mea lava la faapea, vitamins, o nutrition, o mea uma faapena e i ai ma le ioe, Herbalife, New Skin, ma vai uma na e tou te taumafai ai. E le, they don't have to be approved. They don't have to be approved, but they are regulated by the FDA. E manino, manino ina ne i te i foi ua faapea mai se isi sole, faafefea le mea lea e le, e le, ngā, e le a foi, e le, e le, e le, e le, so o se mea faapena, pei ona ou fai atu, tatou foi e taumafa i le, na le New Skin, e le manaomia le approve mai i le FDA. E le moomia e tatou se approval mai le FDA. Mo lo outou silafia ne i faaseseina ia se finagalo. They don't have to. Ioe. Ma so o se vitamins lava, ma so o se pei o le Herbalife, Herbalife foi e le, but they are regulated, regulated. So, ia, e manino, ia, aua ne i ai se, ioe, ne i te i ua faapea foi se isi o le a ma le a ma le a ma le a. Ioe. But o le vai lava ia, o le vai e alu tonu lava i cells po o musele o tatou tino. Leaga faaleagaina le toatele o musele o tatou tino ina ua faaleagaina e medication, o meaai, o le ava malosi, caffeine, o mea uma na e faaleagaina ai cells o tatou. Ae te silafia la, guess what? E leai, ioe, e seasea i ai se medication faapitoa a fomai e toe faaleleia ai mea ua faaleagaina e latou medication. E toe faaleleia ai cells po o musele. Make sense? Ah. Ioe, e toe faaleleia ai. Pau lava le mea e lau mai e fomai e tatou ia tatou, o le aumaia o mea e foia ai le faalogo atu o tiga ma le. Example lelei lava, tatou ia e maua i le suka, e te le, e le kiuaina e fualaau ia e aumai e fomai le suka. A e maua foi le gugu po o le a le faamai, e le kiuaina e fualaau ia e aumai e le fomai. E le, na o le faatea o le tiga, ona toe faapena foi, e te toe solitulafono loa i le mea e te ai ai, toe oo atu lava le gugu ia te oe. Le vai la lea, o lona aoga, na te alu tonu a, ioe, to revive, to rebuild and rejuvenate ia cells o le tagata. E na te avatua ia te oe le energy, e na te avatua ia te oe le toe ola o musele ma ia soifua maloloina. Once e malolosi ai musele o lou tino, ona e iloa loa lea, o le mea muamua e te faalogoina, ua i ai le energy i lau faalogo, ua i ai, ua malosi lau faalogo. Te ala i le taeao e te moe lelei i le po. O mai na feagai ma oe, a malosi ma soifua maloloina ia cells o tatou tino, e mafai foi la e le vai lea ona boost ai le tatou immune system e oo lava i le siama lea e sau i le taimi nei. A foi lea na ou fai atu, test maua ma lou toalua, o au le tagata fai mamago i le vai, ma ou te tautino, toeitiiti lava atoa le vaiaso ou te le inu ai le vai. Aisea? I hate the smell. Ioe. E fai mai ma test e positive au e negative, ioe, tina o tamaiti. So, a ua umauma na fai ma tui. So, e tasi lena mea tatou te tilotilo i ai, po o le a le ituaiga faamai e te mai ai, ae a malolosi musele, cells, ioe, e te inu le taeao before the toothbrush, e te inu i le afiafi before you go to bed. A e fesili mai ia te au, o le a le mea e ala ai na fai le mea na o le inu ae le i faia faaaogaina lau toothbrush? Tatou te iloa, o lona uiga, e le, e le fetaiai le vai ma le mea tau chemical toothpaste. E mafai ona i ai se mea tau chemical, mea foi na na fautuaina ai tatou i le mea o le coffee, o le coffee ma le soda. Pau lava na mea e faaaogaina ai ia tau tetee laitiiti ai le vai, o le mea tau caffeine, o le mea tau suamalie, ia o le mea tau chemical. Chemical la e maua so o se toothpaste tatou te faaaogaina, so o se mouthwash tatou te faaaogaina, e contain ai le chemical. Ne i te i ua e fesili mai why, aisea e faaaoga ai, ioe, e inu ai ae le i faia ia lena, mo lou silafia. Mo i tatou o lo o faalogologo mai, pei ona ou fai atu, e lua member pe na o lou sau e te faatau. A o lea la avatu lau tala lea, aua e te tiga i lau tala lea. A le tala e ao ona lau silafia ma manino lelei. Afai e te iloa e le mafai ona give away i au personal information, don't bother to call me or to call the number that I gave you. Don't bother. If you think that you can't give away your personal information, aua, aua e te valaau atu, ioe, mo lou silafia. Leaga o le company, e well protected company a tatou, ioe, la foi e i ai au information. Ioe, e i ai lau social security, e i ai lau debit account, e i ai le debit card, ioe, malu puipuia. Leai ma se mea o faaletonu. Leai ma se mea e tasi o faaletonu. Ne i te i la ua leaga o mea na e moomia Samoa i lau, lau pe a fia fai sau membership, e moomia au ioe, ia lau au personal information. A le mafai la e, e tago e give away, e give out mai au personal, na lou fai atu sao lava lau, ioe, lea ua ou talanoa sao atu lava. Aua e te kolo mai, pe aua po o ai lava le ituaiga associate, pe te alu foi i luga i le ofisa, pe te alu, ioe, maumau ai le taimi. Ioe, ae afai o oe e te tatalo i le Atua ma fia maua se olataga mo i tatou, o le mea lena e fai. Ioe, o mea lena e moomia e tatou. Ae pei ona ou fai atu, seivagana o oe e le o lava le tamaoaiga. Tele tagata faapena. Ioe, ona e valaau mai laia lea. Talanoa faalelei mai. Ou talanoa faalelei atu. Ia ona mafai lea ona fai mai lea i le mea e tau o le alofa. E mafai ai, ioe. Ae aua e te iloa o ituaiga tagata aua ua i ai tagata faapena, e musu e give out ana information, ae sau pei e tau faataga, pei o le mea tonu lava lena tau o le tau faavalea. Ioe, ae ou te fai atu, afai e moni lou faamaoni i le Atua, E leai ni mea faapena o ia te oe, leai se tupe i lau account. Na e talanoa faalelei mai laia lea. Talanoa mai i le loto faamaoni, ioe, e tupu ai le alofa o le tagata. O le vai lava ia, e le fesiligia lona taua ma lona aoga, le vai lea. Ioe. E omai faatasi le vai ia ma le gel o le asia e tau o le new 18, ah, le new, le a le tau o le yeah, Renew, Renew 28. O le vai o lona ingredients only distilled water ma le sodium chloride. O lea e tele atu la ia ingredients o le vai lea, o le, o le lotion, ke ua e fesili po o le a le aoga o le lotion, ia mo le blood circulation. Ioe, mataulia e te tuu atu i lou pau po o fea le mea e aga e te tago e... A e tago a tiga au joints, po o le a le mea tiga o lou tino, ona e tago lea e mili ai, ona e faalogo atu lava lea e penetrate, e penetrate le, le, le lotion lea agai i lou tino. A mea foi la na lei ona aoga i o tatou maanuminumi, i wrinkles, ma, ma toe faamafolafolaina foliga o tatou, aemaise lava mea nei o tina. Ioe. Ia, o lena, e penetrate le vai lea i te, e, you can feel it. E mafai foi la e le, e le, e le lotion lea, e galue atu le gel i fafo, from, from outside, a o le, o le liquid from inside. Ia, ne i tele ua, ua umi le tele lau, ioe. Ae o lena, ou te toe latu mulimuli lava i le vaega lena Samoa le atunuu, a e fia maua le vai, e le mafai ona e member, pe le mafai ona e faatau. Ioe, e mafai ona e faatau i lalo o le alofa atu ia te oe ma faaaoga ai le member a matou nei associates. Ae a e fia member, e tele foi la tagata e, e fia faatau, ae mumusu lava e give out a latou debit information, a latou credit card. Ae faamoemoe e lafo mai le cash tulou Samoa, e le taliaina e le kamupani ma e le taliaina e maua ma matou uma ua taua associates ni cash ona e i ai le manumanuga. Ioe. Ae afai lava ua, ua leai lava se isi faamoemoe ae te fia ola, then call me. I'm trying, trying to figure out something for you. Ioe. Ae aua tou te omai, ioe, faapili ita. Leaga o au o le tagata e tumu i le alofa. Ioe, e faapena lou uiga ma lou lagona. E mea foi lea lea ona ou faapea i lo tatou atunuu, ou te alofa tele i le atunuu. Ioe, ia, o lena. Mo i latou la ia mo telefoni, faamolemole, o le tatou koko, tatou na e fia oka le koko, valaau tele le oka la i luga ia Leota Peter Strickland, valaau ane i le 253 324 5712. Toe faafofoga mai, Leota Peter Strickland, 253 324 5712. Valaau ia Peter ua ia, ia Leota ua uma au, ioe, ua leai se koko ia te au. Le oka lea taunuu mai le aso Toonai, ia, e, na ona taunuu lava alu loa, ua leai se koko e totoe. Mai faamolemole. Mo i latou e fesootai ane i telefoni ia, mo lo tatou vai lea, o Niu Sila, valaau ane i numera ia mo Niu Sila faamolemole. O le 021, a, se i onosai mea se, e, 021 208 2571. Toe faafofoga mai tatou mai Niu Sila, Aukilani, Ueligitogi po o fea lava o Niu Sila, 021 208 2571. Le isi telefoni Niu Sila lava, o le 021 208 2571. Toe faafofoga mai, 021 208 2571. Mo i tatou i Ausetalia atoa, valaau ane i le 043 45 043, sorry, 043 454 1413. Toe faafofoga mai mo Ausetalia, o le 043 454 1413. Ioe, mo lo outou silafia faamolemole. Mo i tatou i Amerika nei, Hawaii, Guam, Tutuila, Amerika Samoa, ia valaau mai i le 562 370 0062. Toe faafofoga mai mo Amerika, Hawaii, Guam, Amerika Samoa, ioe, o Alaska, ioe, ma Alaska, o le 562 370 0062. Valaau mai i le numera na ma numera uma ia pei ona ou faailoa atu, ia e faaauau ai le tautua a le tatou polokalame. Ia o lena, o le faaiuga lena o tatou faasalalauga faapisinisi, ia ou te talitonu e le o tatou agai i le tatou pese lea, ia ona foi mai loa lea agai atu i le vaega mulimuli o le tatou polokalame. Ia. There are a lot of things in life we want. Insurance more affordable for millions. Faafofoga Samoa, o au nei o Imoa, o le toa ua leva, laoti ai sema, o si au mea ula, a ua faamoimoi, tofa tutogi, o le a o oti. I oi tofa, oi la udia, o le a mavae nei taua. Toi liliu lou mafaufau, sa ili se tasi e tauagafau. O le a seu lou vaaeaga i le au. Aiga i le tai, ma le ulu moega, e maligi loi mata, tangi o lou agaga, ua tuumalo, sema i le palapala, faamagalo ita, o le tagata leaga. Oi tofa, oi la udia, o le a mavae nei taua. Toi liliu lou mafaufau, sa ili se tasi e tauagafau. O le a seu lou vaaeaga i le au. Whanau pele, pele i lou agaga, e le whaia so'u loto, i le tulafono, tatou tupea, i le silisili ese, e pule i le faaola, pule i le ave ese. I oi tofa, oi la udia, o le a mavae nei taua. Toi liliu lou mafaufau, sa ili se tasi e tauagafau. O le a seu lou vaaeaga i le au. Oi tofa, oi la udia, o le a mavae nei taua. Toi liliu lou mafaufau, sa ili se tasi e. faapena. Lea ua tatou agai mai i le vaega mulimuli o lau polokalame mo lau faafofogaaga Samoa. Pei ona ou fai atu, ou te le taea le tagata ioe e le fiafia i lau polokalame, ae sau e talanoa mai. Aumai se mea e ala ai ona ia tetee i le Malo, ia avatu foi lea o se mafaufauga o le tatou polokalame. O mea lelei mea na. Ma e le mafai ona ou alo ese ai ma le mea lena pe a sau e faasoa mai ni ona mafaufauga e ala ai ona naunau pea e lagolago le mea ua faiaina. O Samoa, i le taimi nei, afai na e faiaina i le vaiaso lea na tea nei, e te leai ma se isi, ou te iloa o lou olaga o le olaga taaalo. Ta te le fia taaalo i se aufaiaina. Ioe, ta te le fia taalo i se aufaiaina, ta te o, ta te alu e vaai se au malosi ta te taalo ai. Aisea? Leaga foi o tatou e naunau i mea manumalo. E faapena uma lava le mea lea. A e alu la e lagolago se mea faiaina, there's something wrong with you. Ioe, e i ai le mea lena e faaletonu i le mafaufau o tatou. Afai na e lagolago le, a lea ou te fai atu Harold PP na ola mai ai au lea e tautala atu. Ae o le a saga lagolago lava i le mea faiaina, le mea ua pe, le mea ua mate. Lagolago nei i le mea ua ola, ia ola Samoa atoa. Oi tatalo ma le atu, ma o lea e fai atu tala, a o faalogologo ma faafogafoga mai le FAST, e le o outou o se Malo e omai e toe continue le mea lea o le fue ma alu, fue ma alu. E le o le faamoemoe lena o outou ma e avatu sao lava le tala. E faapena loa le mentality o tatou. E fai atu le tala, e palasi nei lava i le taimi nei, po o le po nanei, pe le i oo taeao, palasi tatou. Aisea? Leaga o le mentality lena lea na mafua ai ona aveese e le Atua le Malo tuai. Vaega mulimuli lea o lau polokalame ma e le mafai ona ou alu ese ma le vaega lea. Pe le fiafia foi ai le Malo o lo o tulai mai nei i sa matou taumafai atu, e moni le alofa o le tatou polokalame. Ioe. E le alofa foi na o outou, e le faapito, e alofa ia Samoa atoa. Ia aua ne i a, ae fai mai le natura o mea o le foafoaga. O le faataitaiga lelei lava Samoa, o Fiti, o le mafaufauga o le Pasefika ma tatou Samoa, pumoomoo o le mafaufau, tafia o la e i si tamai Fiti, lea ua oo i ai le faamai, matua leaga faia. O le a lau vaai ia Fiti? O totoe ni tagata o Fiti? Ua le toe feoai vaalele o Fiti? Tou te iloa le fa... i le taimi nei le faatulagaina o le tamaoaiga o Fiti, is still higher, still higher. The economy of Fijians economy is still higher than us. A le saga o la pepese fai mai vaai ia Fiti, vaai ia Fiti ni ua. So ia, e le o tatou e control ina le mea lea. Ioe. Se na o le punou ifo lava o le tagata i si ona fai si ana ia tatalo leleoa ma vaai Samoa. Ae so ia tatou te suesue masei. E na o paupau lava mea e maua ai. Ioe. E suesue masei seia afea? A tou tilotilo nei ia Fiti, la e felelei vale, lelei le economy a Fiti. Oti tagata fia oti. E ala na fia oti tagata, o le le faaeteete. Ioe. E oti lava tagata pisia, la ua toe ola mai le tagata e loa lelei le va fealoai. Loa lelei le va fealoai ma le faamai, faaeteete, fai tui. Ia lena. Vaai le tala manaia lea ua aumai Samoa. Leai se isi o le community Samoa o mai. Lea ua fia, aso Lulu, aso Tofi, aso Faraile, aso Nai, aso a nei, aso Gafua, ia le toeitiiti toe oo i le isi aso Lulu. Na o tagata, ioe, e fealualuai ai lava faapea, tui atu le puisu i i, tui atu le puisu, na o le aumalaga lava la e fealualuai ai le mea. Ioe, ma le aufaigaluega lea, o fea le mea o i ai PPE? Ia lea la ua toe faamatala atu, PPE o le a? Personal Protection Equipment. Puipuia, e a lena? O lona uiga e le i lelei i le tagata ia na fai le mea. Po o le mea ua uma ona o atu na o lea fai i o le fale o le A o le agaga faafetai i le Atua, o lea e taamilomilo lava si mea i totonu i tagata ia na malaga atu. Ia alu laia e fai lou tui, fai filemu lou tui, afai na e fia poto i le taimi i le tausaga ua tea atu, ua sioki tui talu ai le nonofo umi. Expire atu tui o le la tausaga. Ia alu loa e fai lou tui. Savalivali lelei lava fai lou tui. Ma, ioe, tatou na e le i i ai ma se tui se tasi ua faia. Talosia aua ne i pai atu le faamai ia oe. Ioe, e se leaga le mea o le faafiapoto. E lelei le fiapoto, ae leaga le mea tau o le faafiapoto. O e fai o tatou tui. O e fai o tatou tui. Faauma atu faapena lau polokalame. Le tatou Malo e, ioe, fai ni ai o fonotaga a le Kapeneta. Ta fefe ae sau se fono faapea ua faamalolo taitai ia e faatautee, taitai o Matagaluega ia e faataga foliga mai e, a na e lalafi i tua, faufau mai ni mea ia sulu ai le Malo fou. E fasa le vale, ae i ai le taimi e sao ai. Ia, ona manatu lea o le tatou polokalame, o fea le mea ua pu ai le gagana, o fea le mea ua le tautamalii ai se valaau atu. Ia, faaatoa, faananea e le Atua se tautua a le tagata vaivai. Ioe. Oe foi lea na e toatamai, alu lenei aso e palapalau vale mai. Ia, se i vaai se tulimanu e faaelelei atu ai ou lima ia te oe, ioe, faaitiitia ai lou palauvale soo ma lou le mafaufau. Tatou ia e tetee i le FAST ae faaali sao mai outou manatu, matua ou fiafia i le mea lena. Matua ou fiafia, aisea? E faaali, ioe, o tatou mafaufauga i i, ia po o fea, po o ai o tatou e, ioe, e fai si malosi. Ioe, o le mea lena. Ae mo le tautua lava ia a le siufofoga o le taeao fou, ia, tatou toe feiloai taeao i le tatou polokalame masani, ia, o le saafi a le faioa, le susuga i le alii aoao, o Foina Setusuasua. Aua ne i galo i tatou uma o paaga ma uo a le susuga i le alii faifeau, Sepulona Tanuvasa, ia o ona toe sauniga, o le lotu o le aiga, o le Aso Sa i le 10 i le taeao, ioe, le taeao o le Aso Sa. O lona uiga o le tatou faigalotu i inei mo i tatou foi e masani ona lolotu mai ma matou i le Aso Sa, o le a le faia i le 2 i le Aso Sa, ae o le a fai atu i le 8 i le taeao. Le matou faigalotu a le siufofoga o le taeao fou i le 8 i le taeao o le Aso Sa, ona matou o sao ai lea i le sauniga lotu o le susuga i le Afioga i le Peresetene o lenei tautua, ioe, ia, le susuga i le alii faifeau, le susuga i le faafeagaiga ia Sepulona Tanuvasa. O lona toe sauniga le 9 i le taeao o le Aso Gafua, ia ona teuina atu ai lea o lona tino maliu i le pe a uma ia sauniga e faia i le 9 i le taeao o le Aso Gafua. Mo lo outou silafia, mo i tatou uma i nei le local e fia auai, ia o lena. Mo lo outou silafia, Samoa e le atunuu pele, ia tatou toe feiloai taeao, ioe, ma le tatou polokalame masani, Saafi a le Faioa. Manuia tele Samoa lau faafofogaaga i lenei itula afiafi, a e ita, ioe, e fai mai, ia ita faatamalii. Ioe, e i ai le mea e tau o le ita faatamalii, ae palauvale foi, ia palauvale faatamalii. Sorry. Ia ou te ofo alii pe a faapea ua faapena ona fai. Ia, faatofa atu i le tatou polokalame, la u tuua oe, ia le tatou nofoa faasalalau i lenei afiafi i le tatou pese. O ta mafaufauga, ioe, tatou mafaufauga, tatou faaiuia lena pese i lenei aso, tatou fai mafaufauga mo Samoa le atunuu pele, ia usi mai lau faafofoga. Kali. Manogi sasala ua tosiga i le lalolagi. Aua e te anu i le matamatagi. Aua e toe pipisi uma mai e le lai. E maa sa tulafoina e le tufuga. Ua avea ma maa tulimanu aupito i luga. Kei oe seu safana i le vanimonimo. Te pua o le lagi e le mafai ona lilo. Se maila ua le ave e se aiga. Te alo i fea lou sa, ou te uu oe i lou lima. Se maila ua le ave e se aiga. Te alo i fea lou sa, ou te uu oe i lou lima. Ua ua apulu, ua apulu a mau mai. O le telefoni mo Australia o le 043 454 1413. Toe faafofoga mai Pua Apulu 043 454 1413. O Niu Sila faamolemole toe faafofoga mai o le 021 208 2571. 021 208 2571. Ia po o le 021 208 25 Ia o lena. Kiki i luga i le pese.